Ie nyang suci menyucikan na tujoh bagoe, phon ie laôt, ie angén pôt meulomba-lomba. Keudua ie krueng, ie nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ie mon, ie meuseunom lam pruet donya. Peuet ie ujeuen, ie nyang jitreun di angkasa. Limong ie embôn, ie nyang jitreun óh malam jula. Nam ie salju, putéh beuku takalon nyata. Tujoh ie mata ie, dalam bumi teupancar u luwa. Tujoh macam. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Pakon Allah neumulai kalimat subhana bak ayat asra? Kareuna makna subhana, maha suci Allah. Geumulai kalimat subhana supaya dikeue kalimat subhana mangat taimani dan mangat tapeucayai. Subhanalladzi asra, maha suci Allah daripada kebohongan, maha suci Allah daripada ketidakmampuan, maha suci Allah daripada segala kekurangan, memperjalankan hambanya dari Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan, sedikit malam. Makanya nyan kan bicara akai, bicara até. Meunyoe memang paih bak tadeungoe, ia menambah kekuatan iman. Meunyoe hana paih bak tadeungoe, mungkin tanyoe akan menjadi seperti Abu Jahal. Alheuh nyan, subhanalladzi asra bi'abdih, Allah memperjalankan hambanya. Hamba, maksud hamba di sinan na tuboh, na nyawöng. Berarti asli nabi nyang ék u langét. Asli nabi, keuneuk roh. Keuneuk roh asli nabi nyan. Jadi nyang ék keudéh u langét asli nabi. Karena dalam ayat abdih, abdih hamba, maksud hamba na tuboh, na nyawöng. Keuneuk roh. Kan subhanalladzi asra bi ruhi, meunyoe ruhi ya roh ék u langét, nyoe keuneuk roh, langsung nabi ék. Teuma Teungku, nabi geupeuék u langét lé Allah. Peue Allah langét? Kon, kon keu langét Allah. Allah ajak bicara Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Allah neuajak bicara Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Allah ajak bicara Nabi Muhammad Sidratul Muntaha, leubeh tinggi Nabi Muhammad geuajak bicara. Kon Allah i langét, Nabi geuék u langét. Meununggu kana ayat, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Kon bersemayam, kon duduk. Allah menguasai aras. Peuneujeuet Allah nyang paleng raya aras, nyang paleng raya peuneujeuet Allah aras, nyang paleng banyak malaikat. Nyang paleng banyak malaikat, nyang paleng raya aras. Aras. Kaji watée neupeujeuet aras di Allah, geuyue beuet bak malaikat, han sanggob, kana rayeuk that aras. Jadi Allah neupeurintah bak malaikat geuyue baca, "Subhanallah, subhanallah." Jadi neubaca subhanallah lé malaikat, phui aras bisa geuangkat aras. Makanya zikir subhanallah nyan zikir meringankan badan, meringankan yang berat-berat. Jadi, Allah kon geuduek di ateueh aras, menguasai aras. Teuma Teungku geupeugah Nabi neukalon Allah deungon mata keupala, nyan lagée tanyoe takalon buleuen diyue bak u. Peue tanyoe yue bak u, peue buleuen yue bak u. Takalon buleuen diyue bak mamplam, peue tanyoe yue bak mamplam, peue buleuen yue bak mamplam. Tanyoe yue bak mamplam, buleuen pane yue bak mamplam. Takalon buleuen diyue bak sawét. Peue tanyoe yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét? Tanyoe yue bak sawét, buleuen ka yue bak sawét. Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Karena Allah tidak bertempat. Allah tidak berbentuk. Tidak bertempat, tidak berbentuk. Maha suci Allah daripada enam jihat. Bukan di atas, bukan di bawah, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri. Maha suci Allah daripada enam jihat. Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama dengan Allah. Teuma Teungku watée tameudoa jaroe u langét goh. Jaroe u langét, karena rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét. Maka meunoe. Rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka meunoe. Meunyoe beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe ka na idéh mandum. Punca jih idéh. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét, kon Allah langét. Nah. Alheuh nyan Allah tidak bertempat. Makanya bagi Allah bék na peuet boh kalimat bék na keu Allah. Peuet boh kalimat bék na bak Allah. Pertama kalimat aina. Aina, di mana Allah? Bék tanyong-tanyong di mana. Karena Allah tidak bertempat. Yang kedua kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang keulhée kalimat mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Yang keempat kalimat aina, mata, kaifa, kapan Allah itu ada, di mananya Allah, alheuh nyan kam, kalimat kam, berapa Allah itu, nyan bék na. Jadi, bék na bak Allah peuet boh kalimat. Pertama kalimat aina, kedua kalimat mata, keulhée kalimat kaifa, keupeuet kalimat kam, berapa Allah itu, jangan ada. Makanya, meurunoe ileumé tauhid mangat taturi Allah. Bék roh tapeugah Allah geuduek i langét. Poh 3 malam geutreun, teuék lom, peugah Allah geuék tarek, ék-ék treun. Hanjeuet. Ha, maka jih ni, beudôh gurée neupeurunoe sifeuet 20. Na mak beuet sifeuet 20 kan? Na, alhamdulillah. Sifeuet 20 padum boh? Hah? 20. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Jadi, nyang wajéb bak Allah 20, nyang mustahil 20, nyang harus saboh, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah 9, 41 tambah 9 geunab 50. Nyang geukheun akaid iman. Meunyoe sifeuet Allah tak terbilang banyaknya, cuma geutuléh 20 lé Abu Hasan Al-Asy'ari dengan Abu Mansur Maturidi untuk menolakkan perdebatan masa udeb beliau. Dum 20 boh geutuléh hanjeuet tameurunoe, meunyoe geutuléh 100, Hana kubuléh, ya. 20 boh mantong kutuléh, ya sakét ulée dia. 20 boh kutuléh, wujud. Meunyoe takheun jeuet, kan? Ya. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. 20 boh. Allah itu wujud, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit kalam kana, hana idahului lé hana. Itulah Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Bermula lemah diperdapat akan yang didapat, maka itulah yang dia dapat. Oh, tapikir-pikir, ha, ék lé pikir, nyan keuh Allah. Jadi, meunyoe trok pikeran tapikir, nyan gohlom taturi Allah. Maka neupeugah lé Allah, "Pikirkanlah ciptaan-Ku, jangan kau pikir tentang zat-Ku," kheun Allah. Pikir keu peuneujeuet Lôn, bèk pikir-pikir keu zat Lôn. Maka jipikir keu ôn pisang mantong, peujeuet watèe ijo geukheun ôn pisang, peujeuet watèe ka tho kheun ôn keurusong. Peujeuet? Pikir keunan mantong. Bèk jak pikir-pikir kiban Allah, hanjeuet, hanjeuet. Allah hanjeuet ragu, Allah hanjeuet waham, Allah hanjeuet zan, tapi Allah beujazam, beuyakin keu Allah. Beuyakin keu Allah. Ya, hanjeuet ragu, hanjeuet waham, hanjeuet zan, tapi beuyakin keu Allah. Makanya Nabi geuék u langèt geujak cok seumayang. Tapi Nabi sigohlom geuék u langèt, Nabi neuéh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail pat nyan? Sampéng Ka'bah. Inoe ramé ka ureueng jak bak Ka'bah? Ramé, ramé ka ureueng kalon Ka'bah, ramé? Ramé bak kalender. Keupeue bak kalender? Ka'bah, Ka'bah. Ibadah mata lima, ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon air Zamzam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Nyan ibadah mata. Peurtama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zamzam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Geujeuet nyang na péng beurangkat aju jak kalon Ka'bah. Beurangkat. Nyoe meuh teungoh meuhai, peubloe aju. Padum manyam ka leupah. Bèk teuka göt tuha barô peubloe eunteuk. Teuta ék peusawat, awai ék tungkak ngon ureueng. Dong bak pintoe peusawat, kacok aku. Icok lé pramugari, peutamong dalam, itanyong, "Nomor berapa, Bu?" "Hana, ududum." Icok lé pramugari, peuduek bak, "Ini, Bu, Ibu nomor 28, ya?" "Enggak." "Sini, Bu, ini kursinya, ya, Bu, ya?" "Enggak." "Ibu pasang sabuk, ya?" "Hana, Bu." Ipasang lé pramugari. "Ini, Bu, kopernya di atasnya." "Enggak." "Nunggu sebentar ya, Bu, ya. Kami siap-siap dulu ya, jam penerbangan ya." "Enggak." Na ranup. Pane ranup bak awaknyan? Maka jih teuka göt tuha teuh. Hampa hali ya. Nyan watèe ipo peusawat, ka tanyoe watèe ipo kareuet lôn kareuet. Ya Allah, kareuet lôn. Ka peutreun, teukeudi peutreun pat tatreun. Maka jih meunyoe ka tuha hampa hali ya. Jantong dah na paih lé, kan? Maka inoe beurangkat, inoe beurangkat. Nyang na mudah rezeki, ka jeuet beurangkat. Jak haji, jak umrah. Nyan tateumé kalon Ka'bah. Indah that eunteuk kalon Ka'bah. Oh, ya Allah, luluh hati eunteuk di Ka'bah. Luluh hati di Ka'bah. Man teungku teukeudi trok keudeh hana utoh peubuet. Hana hék jih peubuet. Sabab rukon umrah hana rukon baca, rukon jak-jak. Ho ya jak gob na dayah tanyoe. Teuma bèk balek jak kan. Keulileng Ka'bah. Keu jih meunyoe ka nèk-nèk bèk lé tajok buku. Meunyoe tajok buku, sibok ngon buku kan. Igoe keulileng Ka'bah nyan sibok ngon buku. Igoe keudeh jak nyan keudeh kan. Makajih meunyoe ka nèk-nèk hana lé nyan. Baca sampéng Ka'bah, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Nyan mantong baca. Keulileng. Ma nyan kon jeuet teuh. Hai zikir ka biasa-biasa nyan. Babak sa'i nyan ju baca. Meuseu dah hana neubaca sapeue, neuiem tok sah cit. Dak woe gampông pai woe pane woe, woe umrah. Umrah peue? Umrah diam. Hana baca sapeue. Jak-jak tok. Sah cit. Hana payah. Ya, karena rukun umrah hana rukun baca. Rukun jak-jak. Pertama niet, kedua tawaf, keulhèe sa'i, keupeuet koh ôk, keulimong tertib. Nah, tu meunyoe rukun haji nam tamah padum boh teuk. Nah, beurangkat umrah nyan rumpok kalon Ka'bah. Nyoe insya Allah silôn kalon cit wajah-wajah ureueng mudah rezeki mandum geubri lé Po. Amin. Oke, thôn ukeue nyoe ka leupah mandum. Lôn kalon wajah-wajah pisang ka leupah umrah. Aléh alam barzakh, aléh geumurah. Insya Allah. Boh ka ilée. Mudah-mudahan panjang umu, sehat badan, beutateumé jak saweue Ka'bah dan Madinah. Lheueh bak Ka'bah beurangkat Madinah. Madinah, oh, sisinan meurumpok sahibul makam, meurumpok kubu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Soe nyang ziarah kubu Nabi. Indah keudeh jak bak kubu Nabi, meuteumé bi saleuem langsong. "Assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Geusé saboh tapak, bi saleuem keu Saidina Abu Bakar. Geusé saboh tapak teuk, bi saleuem keu Saidina Umar. Inan ma indah inan. Lam Masjid Madinah padum boh kuburan? Tiga. Kuburan Nabi Muhammad, kuburan Saidina Abu Bakar, kuburan Saidina Umar. Watée wafeuet Nabi, neuseumiyueb Nabi keu lam kama. Aisyah, istri Nabi, sabe-sabe geujak ziarah kubu Nabi. Geutamong bak kubu Nabi, geujak ziarah. Tapi pakaian Aisyah seperti suami dan istri. Maksud jih, teugeujak bak kubu Nabi, pakaian Aisyah lagée pakaian suami dan istri. Keukai lé, lambat laun wafeuet Saidina Abu Bakar. Geuseumiyueb i sampéng kubu Nabi. Aisyah pun geuziarah juga. Watée geutamong bak kubu lom, nyan pakaian Aisyah seperti anak dan ayah. Maksud jih pakaian Siti Aisyah watée geutamong bak kuburan lagée pakaian suami dan istri, lagée pakaian aneuk dan ayah. Lambat laun meuninggai-lah wafeuet Saidina Umar, meutamah kuburan saboh teuk. Disinan kheueh Siti Aisyah beurubah pakaian, tidak seperti suami istri, tidak seperti ayah dan anak, tapi lebih menutupi karena ka meutamah kuburan bukan mahramnya. Maka jih mak-mak nyang jak lampôh kuburan, nyan pakaian payah jaga, karena lampôh kuburan kon mahram droeneuh. Ureuëng jak lampôh, ureuëng, teungku, ureuëng inong jak bak kubu, jeuet meunyoe ék neujaga keuhormatan. Nyang peurtama, bék teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Jeuet jak bak kubu. Tapi ureuëng inong jak bak kubu, biasa watée ureuëng agam peutreun manyét lam kubu, na ureuëng inong ilikot jak jingeuk manyét. Manoe ka jingeuk. Jaroe bak bahu Pak Sekdes. Kon Sekdes inoe, kon Sekdes gob. Jadi di goyang geupaleng. Oh, ka gob mat jua napu. Sabab nyang mat mungkin ya haba nyan. Aci meunyoe mat nek, hana muho kon jak woe keudeh. Maka jih salah ureueng inong kon bak jak bak kubu, bak teupèh-teupèh ngon ureueng agam. Meuteupèh bahô ureueng agam, meuantok-antok bahô ngon ureueng agam, nyan inan salah. Nyang keudua, mubloh-bloh kubu. Teuinjak-injak kubu. Nyan meunyoe mubloh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Kaji kuburan nyan han jeuet teuinjak kan. Nyang leubeh bahaya lom, jak bak kubu kana yo keu pacat. Duek batèe nisan gob. Hana tron-tron. Ikheun peue jeuet teuh batèe, ya pacak lom, ma peue jeuet teuh batèe jrak gob. Nyan duek ateueh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Maka nyang jak-jak bak kubu, baik ureueng agam ataupun ureueng inong, jaga beuleuheun-leuheun kuburan. Bèk sampai meubloh-bloh kubu, meuduek ateueh kubu. Sementara semen nyang na di samping kubu nyan kon kubu. Nyan semen nyan pun han jeuet peugöt lampôh kuburan. Karena lampôh kuburan siteungoh abad jeuet tanom laén, han jeuet tatanom ka keunong semen. Maka jih kuburan umum bèk peugöt-peugöt binéh. Meunan aju biasa aju mantong. Nyang peugöt-peugöt binéh kuburan ikeue rumoh. Tapi meunyoe mak jak tanom droe di ikeue rumoh, wakaf ilèe tanoh. Wakaf ilèe barô seumiyueb. Meunyoe hana neuwakaf, teungoh ipeubloe kubu. Ipeubloe lé aneuk singoh. Itanyong lé toke singoh, "Padum lampôh droe keuh?" "Lampôh lôn." "Nyan lampôh droe kubloe nyan 2 juta simeter, tapi nyan kuburan nyan kiban kuburan nyan?" "Asai lagoe 2 juta kuburan teumalam gadôh." Kuburan-kuburan dipindah nyan. Makanya meunyoe ka tawakaf, meunyoe ka jeuet keu tanoh wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Han jeuet peubloe, han jeuet gantoe, han jeuet hibah, han jeuet waréh lé. Gaji sigohlom teumanom wakaf ilèe. Sama lagèe masjid. Ureueng peugöt masjid, urus surat wakaf ilèe. Beuka leungkap wakaf, barô peugöt masjid. Bèk hana peue-peue ka glöng ju masjid, singoh ipeubloe masjid lé po tanoh. Igob hak ipeubloe sabab tanoh gob. Maka jih han jeuet peudong masjid meunyoe kon tanoh wakaf. Pakon takot-takot ipeubloe masjid teuh. Peugah teusalah gob, panitia salah, hana urus surat wakaf ilèe, peuglöng-glöng laju bak lampôh gob. Maka jih bahaya. Ya, mak jeuet jak bak kubu dengan catatan jaga norma-norma kuburan. Nyang keudua, ladôm ureueng inong han sanggob. Watèe geupeutreun manyèt lam kubu, ureueng inong leumiek ladôm, leumoh. Leumiek reubah aju, lam leumong keutua peumuda. Han tamat ulèe keunong batèe, óh tamat peurumoh gob. Sama lagèe ureueng jak kalon kureubeuen, watèe geusie kureubeuen, sunat kalon, kon wajéb, sunat kalon kureubeuen tanyoe. Nyan pun meunyoe sanggob kalon darah. Meunyoe reubah sigoe ngon reubah leumo, bèk jak. Teuh darah, reubah juga nyan, nyan bèk jak. Sunat kalon kureubeuen tanyoe. Karena kureubeuen buleuen haji kan? Ha, kok sunat kalon watèe geusie. Ha, teuma ladôm kureubeuen na geubalot ngon ija putéh. Tapi meunyoe bak lôn bèk balot leumo ngon ija putéh. Teukeudi na ija putéh, jok bak teungku. Yue balot badan teungku mantong, geusie teungku. Eunteuk ija nyan geucok keu teungku, geucok bajèe jeuet khutubah Jumat. Nyoe tabalot leumo, reubah leumo. Keunong darah. Ijok cit keu teungku, geupuwoe teungku, geurah, geucok keu bajèe, ipeugah bajèe leumo. Maka jih bèk-bèk ibalot leumo. Teuma teungku watèe kureubeuen na boh-boh budak bak leumo. Nyan geukiaskan watèe Nabi Ibrahim watèe geucok Nabi Ismail watèe geumè ka geuyue seumanoe ilèe, geupungoe-pungoe boh budak-budak. Angkeu ladôm ureueng geucok keunan hana peue-peue. Tapi nyan kon wajéb. Man meunyoe roh muboh liek bak leumo agam bagi ndak. Ha, maka jih peubuet nyang nyoe-nyoe mantong. Ha? Lagèe ureueng ikat ija putéh bak ulèe kuburan. Maksud meuninggai lôn. Ha, nak jak bak kubu lôn, nak ikat ija putéh bak lawah lôn, bèk, bèk neuikat. Bèk. Kiban cit teungku, neucok ija putéh nyan neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu lôn. Neubloe ju ija putéh meudua meter, neujok keu aneuk yatim neuk, nyoe pat ija bah. Alhamdulillah. Lam até droeneuh, ya Allah, neupeutroh pahala keu Teungku Asna putéh. Nyoe neulhak cok bak lawah lôn nyan. Ujeuen rhah, angén pot, mata uroe teut. Trép-trép ija nyan itam. Gok-gok hai jak kubu lôn, peugah burông mak ulée kubu lôn. Nyan neuboh-boh ija bak kuburan nyan mubazir nyan. Mubazir mantong bék-bék nyan. Na goe bak kubu-kubu teungku. Kok nyang lhat nyan peue teungku peue tanyoe? Tanyoe lhat keu teungku. Pane na teungku pat lam kuburan, na geubeudôh gak peugah, "Lhat-lhat ija bak kubu lôn na geuyue." Hana, cuman teukeudi ka geuikat ka keuh, hana peue-peue. Cuma nyang peureulée peugah, leubeh manfaat tajok keuaneuk yatim taniet keu ureuëng lam kubu, keutimbang taikat-ikat bak lawah. Maté bak lawah. Ha, nyoe kheun geutanyoe peue kheun? Bu panji kheun. Nyang keujeuet nyang nyoe-nyoe mantong. Lagée ureuëng troe blang, wot kanji, wot kanji binéh blang, boh lam bruek, jak peuduek lam blang, geupeugah hak blang. Pajan blang kai pajoh kanji? Hana tanyan. Wot kanji, jok keu aneuk miet, jok keu ureuëng tuha, geupajoh kanji untuk seudeukah dapat menolakkan bala. Bék jak boh-boh lam blang. Nah, mana nyang nyoe-nyoe mantong bayangkan kon. Bokah. Jadi, di Madinah na kubu Rasulullah. Tamong Madinah, jak bak nanggroe Madinah, bi saleuem keu Nabi. Cuma nyang éh-éh bak hotel sampéng kubu Nabi, beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, kareuna leubeh manyang lôn éh deungon kubu keukasih Droen, ya Allah." Beuna na lam até. Bék éh idéh bak tingkat 200 kheun lom mangat that éh, na mangat Nabi miyueb. Beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, kareuna leubeh manyang lôn éh deungon kubu keukasih Droen, ya Allah." Beuna meunan lam até. Meunyoe éh di sampéng Ka'bah, bék meunyoe gaki ateueh Ka'bah. Nyoe gok keu dipeureubaharu timang aki ateueh Ka'bah. Hanjeuet. Hanjeuet. Bah aki ateueh idong ngon hana peue. Nyang bék ateueh Ka'bah aki. Ah, meunan. Alheuh nyan Imam Maliki, Imam Maliki. Pak meurumpok. Ana, Imam Maliki gurée Imam Syafi'i. Imam Maliki meunyoe tamong nanggroe Madinah, han geuéh ateueh teumpat manyang, takot manyang gobnyan éh deungon kubu Rasulullah. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki geujak nanggroe Madinah, han geurudah ié babah seumbarangan, takot ié babah gobnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki na peureunah trok ureuëng bak gobnyan. "Assalamualaikum ya Imam." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Imam Maliki, "Peue na? Lôn jak keunoe bak droeneuh, lôn yue baca hadis Nabi saboh keu lôn." Kheun Imam Maliki, "Gét, tapreh siat." Tamong Imam Maliki u dalam, neupakèk bajée gamis, bajée jubah, pakèk imamah. Yak nyang meupalét-palét bak ulée teubiet iku nyan imamah. Kon keumamah, keumamah surée. Imamah. Nyang palét-palét bak ulée teubiet iku. Nyang lagée lôn tiek nyoe, nyang palét-palét bak takue, wutrah. Nyang bak takue, wutrah. Nyang tiek siblah, siblah u likot, siblah ukeue, nyan burdah. Nyan teungku-teungku pakèk na, bék gok lapék meja bak teungku kon, kon lapék meja kon. Na nyan. Hah? Nyang bak ulée meupalét-palét imamah, nyang bak takue wutrah, nyang rhot siblah keu likot burdah. Nah, teuma ladôm gurée-gurée peulom nyang baca khutbah geupakèk. Teukeudi eunteuk imum chik hana geuturi khatib, ban deuh ija geuteupeue aju. Oh, ka trok ipat teungku khatib. Geujak aju teungku nyoe ka watée khutbah. Oh, ka lông. Man teungku na ija ko? Ata gok bak kulah tinggai kulah keunoe. Keujibek lak-lak barangkaho ibaca khutbah eunteuk. Nyan, Imam Maliki pakai imamah, geupakèk minyeuk wangi, pakèk gamis, pakèk jubah, baru geuteubiet. Meurumpok jamé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma seubatas geubaca hadis Nabi, pakaian-pakaian lagée pakaian Nabi. Nyan adab Imam Maliki. Keujeuet tanyoe ngon Nabi beuna adab. Na ulama geuseumeubeuet teungoh geubaca hadis Nabi di keumurib. Rupanya na kala itamong lam bajée. Kala, kala jengking nyan. Itamong jok lam bajèe ikab jok nyan. Nyan geubaca aju. Han geupeureumeun kala. Ikab aju baca aju hadis. Abéh geubaca hadis, barô geubuka bajèe. Ban geubuka kala. Barô geupinah. Ikheun lé murit, "Ya Syekh, ya Imam, pakon hana peugah kala bak kamoe lam bajèe meunyo kamoe pinah? Peue jeuet hana peugah sapeue ka ikab kamoe biru?" Geuseuôt gurèe, "Wahai aneuk, wahai murit-murit lôn, meunyoe lôn peugah kala dalam bajèe lôn, lôn teungoh lôn baca hadis Nabi, putôh hadis bak babah lôn, lôn peugah kala, bah dikab badan lôn hana peue-peue, nyang peunteng hadis Nabi bèk putôh bak babah lôn, lôn hana adab deungon Rasulullah, lôn hana adab deungon Rasulullah." Nyan adab. Geutanyoe uroe nyoe tadeungon TikTok, na ureueng baca hadis. Geubaca hadis lé Abdus Samad, qala Rasul. Geubaca hadis lé Buya Yahya, sabda Nabi. Gohlom sabda Nabi mupluk tatulak. Teungoh-teungoh tatulak TikTok na azan, Allah. Teungoh tatulak TikTok na ureueng baca ayat, tulak. Na ureueng baca hadis, tulak. Na ureueng ipok ilmu, ki, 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 nyang inan teudong. Lôn keuneuk tanyong, na adab ngon Nabi nyan? Na adab ngon Nabi nyan? Na yo na meurumpok ngon Nabi teungoh? Ah, bak TikTok kok le ureueng baca hadis. Baca lé hadis lé ulama-ulama nyang na di Aceh, baca lé sabda Nabi, qala Rasul. Ada meurumpok nyang aneh-aneh, nyang inan teudong. Ada meurumpok nyang aneh-aneh, inan ki, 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 teukem. Hana peuleueh-peuleueh. Ha, nyan nyang maén-maén TikTok, teukeudi lewat hadis, teukeudi lewat ureueng baca Quran, neupinah, nyan hana adab deungon Quran, hana adab deungon Rasulullah. Ha, na yo neuh. Nyoe meunan Teungku, ka keuh lôn woe nyoe lôn peubloe di HP. Leubeh göt. Na lom, biasa mak-mak nonton TV poh 5:30. Dang-dang meugreb, aku eu TV ngon sinyak. Paih poh 6. Bak RCTI. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok remote teugom bak Trans 7. Allah, azan cit lom. Teugom bak TPI. Hayya 'alas shalah, azan lom. Oh, ya geudeungoe mandum azan. Geucok remote geuteugom mirah. Geupeuleueh dibi-dibi, geujak u likot. Kira-kira ka abéh azan, geugisa lom. Ha, ngaku ju. Nah kan? Pengalaman kan? Ha, nyan hana adab dengan Al-Quran. Makanya ngon Nabi punya adab. Watée na ureuëng baca hadis, bék tulak-tulak. Deungoe ju ilée, deungoe. Deungoe, bék hana adab dengan Nabi. Nyan. Alnyan ma Nabi beurangkat nen éh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail sampéng Ka'bah. Alnyan neucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril, neumé bak sabot bak binéh teupi man Zamzam, neubeulah dada Nabi, neubersihkan dengan air Zamzam, neutôb keumbali, hana beukas operasi, karena nyang beulah dada malaikat Jibril alaihissalam. Lheueh nyan baru Nabi Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Nabi neuék u langét nyang peuék Allah. Nyang peuék Allah, lailan sedikit malam. Mukjizat teugeujok keu Nabi Muhammad luar-luar biasa, leubeh daripada nabi-nabi nyang laén. Nabi Idris jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Nabi Muhammad sie kaméng. Sie kaméng kali koh-koh lé sidroe ureuëng inong Yahudi, kai masak. Kai masak ya idang keu Nabi. Watée troh Nabi ban geuneuk mat imusu uju, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bék neumat lôn, bék neuseuntuh lôn, dalam asoe lôn nyoe na diboh racun." Nyan sie kaméng peugah haba. Nyan ban mukjizat geubri lé Allah. Sie kaméng kali masak, jeuet peugah haba ngon Nabi. Itanyoe kaméng plueng-plueng, ék-ék darah tanyoe bak talét. Hana teumé deungoe tanyoe jih. Nabi kali koh-koh. Kali koh-koh. Ha, kali koh-koh. Keujeuet meunyoe Nabi pajoh daging kambing, Nabi geupiléh kaki depan. Nabi leubeh seunang pajoh daging kambing kaki depan. Alheuh nyan meunyoe ureuëng Arab pajoh kambing, asoe pajoh. Pruet-pruet geupinah. Nyoe pruet nyan pajoh. Nyang peugah lom mangat. Apa mangat man pruet? Nyang keujeuet lam pruet nyan meunyoe hana paih ureuëng peusuci, nyang keu ék kambing na pajoh. Geujeuet teugagoe tanyoe hi bée kambing. Nyan meunyoe hana paih ureuëng peusuci pruet kambing, ka pajoh najih tanyoe nyan. Ha. Peulom andok nyan, andok nyan. Meunyoe hana paih ureuëng peusuci, lam andok nyan dum ék kambing nyan. Ya, hati-hati tanyan. Sigoe-goe na cit roh lam kuah, tapake majun, padahai ék kambing kreueh. Beuleuheun cara peusuci makanan. Alheuh nyan Nabi Musa. Nabi Musa bisa berkalam-kalam dengan Allah. Nabi Muhammad pun bisa. Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba ngon binatang, ngon sidom. Ngon sidom peugah haba Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad na unta, ngamuk i rumoh. Itipak-tipak peue nyang na itipak. Po-po unta nyan itipak. Geubeudôh po unta jak bak Nabi. "Ya Rasulullah, unta lôn i rumoh ngamuk-ngamuk, itimipak-timipak." Beudôh Nabi geujak. Trok bak rumoh ureuëng nyan, unta ban deuh Nabi, iplueng bak Nabi jak sujut. Geubeudôh Nabi geutanyong, "Peue jeuet ngamuk-ngamuk, pakon beungéh-beungéh?" Ipeugah haba unta ngon Nabi, "Peue han beungéh-beungéh? Geuyue buet galak-galak nyan, amphon tan geubi kusipak keu nyan." Geuyue buet nyang galak-galak nyan. Amphon hana geubi, peue han kupoh nyan. Ha. Inan kheueh Nabi neupeurintah bagi ureuëng nyang peulara binatang geuyue bi makanan. Berarti meunyoe ureuëng peuleueh binatang, nyan han ék bi kheun. Neubloe leumô, neubloe kaméng neupeuleueh. Meuáh bah, meuáh kadang na teuk. Ha. Nyang ka han ék bi makanan, ibeudôh kaméng ipajoh padé gob, leumo ipajoh padé gob, reutiek gob, bak ubi gob, habéh pajoh. Cok leumo peubloe, bloe breueh. Cuma hana cue keudroe, yue cue bak leumo. Sama sinan. Sama nyan. Maka jih nyang na leumo, nyang na kaméng, neukurong. Han ék takurong pih teungku, han ék neukurong neupeubloe. Daripada eunteuk, óh neupajoh-pajoh hareuem sabé, ibadat sah geutueng hana. Eunteuk takisah keu seumayang. Nyang keujeuet nyang na peulara binatang bi eumpeuen. Bék peuleueh-peuleueh. Peugah teuk gob brok akai. Nyan nyang ka pula tanaman ka peugah pageue. Ha, yue peugah pageue. Padahai nyang na binatang yue ikat. Nyoe kon deuh gob lom. Salah droe ka peugah pageue, peugah salah leumo gob. Gaji leumo muwak-wok lam padé. Cok leumo peubloe jak umrah, trok bak Ka'bah muwak-wok lagée leumo muwak-wok lam padé. Beuleuheun nyan mak. Ha? Ha. Makanya, watée tapeubuet, buet bék meulanya gob. Ha. Alheuh nyan Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeuet geujak ngon angén. Meunyoe tanyoe jak, 2 buleuen jak barô trok. Nabi Sulaiman, 2 uroe jak. Nabi Muhammad, lailan sedikit malam. Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan sedikit malam. Beudôh Nabi beurangkat deungon malaikat Jibril dari langét keu langét. Langét padub lapéh? Tujoh. Na pintoe peue hana? Na. Na peunjaga peue hana? Na. Watée Nabi lewat bak langét peurtama, geutok-tok pintoe. Nyang tok-tok malaikat Jibril. Soe i luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét. Langét keudua, soe i luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét keudua. Langét keulhée, soe i luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Lheueh langét keulhée, sampai keupeuet, keulimong, keunam, keutujoh, teuhah mandum. Karena nyang ék manusia khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang lagak luwa dalam. Teuhah langét mandum. Óh watée Nabi ék, na malaikat langét sa, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujoh. Langét, maken tinggi langét, maken le malaikat. Langét peurtama na malaikat, langét keudua leubeh le daripada langét peurtama. Langét keudua na malaikat, leubeh le daripada malaikat. Langét keulhée leubeh le lom. Langét keulhée na malaikat, leubeh le langét keupeuet. Langét keupeuet na malaikat leubeh le langét keulimong. Langét keulimong na malaikat leubeh le langét keunam. Langét keunam na malaikat leubeh le langét keutujoh. Langét keutujoh na malaikat leubeh le di bawah aras. Malaikat makin tinggi makin banyak. Nabi watée geuék u langét, malaikat na teungoh rukuk. Ban deuh Nabi, geubeudôh laju. Dari rukuk geubeudôh. Na malaikat teungoh sujud, ban deuh Nabi, beudôh laju. Teungoh sujud, beudôh bak sujud, teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh ibadat-ibadat, beudôh, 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 mandum keuhadiran Nabi. Na sidroe malaikat hana geubeudôh. Gobnyan peungawal 70.000 droe malaikat, peungawal gobnyan. Watée lewat Nabi nyan hana geubeudôh, duek keudroe. Duek meudat-meudat keudroe. Nabi lewat ju. Nabi lheueh teurimong seumayang, geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe rhot keudroe. Rhot di likot Bukét Kif, keunan rhot geuh. Geuklik. Geuklik, meuklik. Malaikat Jibril gak deungoe, soe klik likot bukét. Di malaikat Jibril ban trok keunan geu-eu malaikat. Sayeuep patah, muka meulabô darah. Trok keunan geutanyong lé Jibril, "Peue jeuet?" "Ka rhot lôn." "Ma droen ka i langét?" "Nyoe." "Ma peue ka u yup?" "Rhot lôn." "Peue jeuet rhot?" "Ngon na kuteupue teungoh kuduek rhot keudroe ku." Geukheun lé Jibril, "Man nyang kawal 70.000 pat?" "Ya teuh." "Nyang keunong kawal?" "Nyoe u yup." "Kan peue jeuet rhot?" "Nyoe keuh, nyoe keuh. Na meunoe lé, na lakée bak Allah neuyue peupuléh keudeh sayeuep lôn. Sayeuep mandua krek patah. Muka meulabô darah, kareuna watée geuklik, ie mata putéh ka abéh, ka iteubiet mata darah. Geuklik. Meulabô teuh muka ngon darah, geuklik, keubi-keubi geuklik." Geukheun lé gobnyan, "Na meudoa siat bak Allah, neupeupuléh siat sayeuep lôn, neupeupuléh muka lôn, neupeuduek lôn bak teuk." Kheun Jibril, "Kiban tameudoa pakon rhot?" "Nyoe keuh teungoh kuduek rhot." "Kan peue jeuet?" "Nyang na malam Mi'raj, lewat Nabi Muhammad, bina malaikat beudôh, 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 peumulia mandum. Nyang teungoh rukuk beudôh bak rukuk, teungoh sujud beudôh bak sujud, mandum beudôh. Lôn hana beudôh." "Kan peue jeuet hana beudôh?" "Ai, peungawal lôn 70.000 droe peungawal. Di gobnyan nyan geujak dua kan. Oke, ka rayeuk lôn. Nyan lewat yue keudeh Sidratul Muntaha. Lheueh lewat gobnyan, gobnyan lheueh meurumpok ngon Allah, lheueh geuteurimong seumayang, geupeutreun. Lôn teungoh kuduek, lôn keunoe u yup." Kheun Jibril, "Pakon hana neubeudôh? Nyang lewat nyan kekasih Allah, Nabi Muhammad, nyan peue jeuet hana neubeudôh? Nyang keu nyan keuh bék neuulang lé tacika rhot." Teuma kiban lôn nyoe. Oh, meulôn droe peugah, kheun Jibril. "Na meunoe bak Allah neuyue peupuléh siat lôn nyoe, lôn neuyue peuduek lôn bak teuk." Kheun Jibril, "Nyoe kon ubeut salah. Keupeue hana neubeudôh teulewat Nabi Muhammad?" Ka geuklik-klik di Jibril, dudoe geungadu, "Allah Maha Tahu. Allah Maha Tahu." Kheun Jibril, "Ya Allah, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe keudeh, ya Allah. Neupeuduek keudeh bak teuk." Geuwahyu lé Allah, "Ya Jibril, peugah siat bak malaikat nyang rhot, nyang patah sayeuep nyan, yue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe barô lôn peupuléh." Yue meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet 10 goe. Lheueh seulaweuet, puléh sayeuep lagée sot, muka-muka puléh, geupeuduek keudeh bak teuk lom. Ha, neu. Malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet cuma ibadat, peungawal 70.000 droe, cuma hana geubeudôh lewat Nabi dari langét rhot keunoe u yup. Geutanyoe buleuen Maulud, teuduek i rumoh hana beudôh-beudôh jak keunoe meulasah, lé ho keuneuk rhot. Igoe ka ijak keunoe meulasah, ka isôk bajée-bajée barô, ka ijak keunoe meulasah, jak peurayeuk uroe lhée Nabi, tanyoe duek i rumoh, kalon gob jak. Nyan dong lé banyeula, "Ho nyan heuek? Mata ho heuek?" Nyoe singoh uroe kiamat ta-eu teuk i padang mahsyar. Nyan teungoh meuheuek-heuek teuk seutôt Nabi. Ha, maka jih watée Maulid beuseunang, bahagia, bajée beutari, seulaweuet bak babah bék piôh-piôh. Leubeh-leubeh buleuen Maulud, buleuen seulaweuet, buleuen nyoe buleuen seulaweuet. Nabi nyang geucari uroe kiamat dua droe. Nyang peutama ureuëng le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Nyang geuakai nyang geuseutôt Nabi. Nyoe brôk akai na geupeue. Beugok akai. Nyoe ngon manok jeuet keulawan, pane man. Ngon miong jeuet keulawan, pane ka seutôt Nabi. Nabi nyang geuseutôt nyang geuakai. Nyang keujeuet akai beugöt. Innal insan surataini, manusia dua bentuk. Dalam dua bentuk bercabang empat. Na manusia lagak luwa dalam, yaitu Nabi Muhammad. Nyang keudua, manusia lagak dalam kureueng lagak luwa. Contoh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah fisik nyan itam, tapi akai paih göt. Nyang keulhèe manusia lagak luwa hana lagak dalam. Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureuëng, pi akai brôk. Gayeuet nyang dari tadi nyang ganteng-ganteng brôk akai, cucoe Abu Lahab kan. Hah? Nyang keupeuet na manusia hana lagak luwa, hana lagak dalam. Luwa hana jeulaih, dalam hana jeulaih. Abu Jahal. Abu Jahal, sampai iboh nan Abu Jahal karena meuah geujak tombak ureuëng inong tuha bak keumaluan. Meuninggai. Ikheun teuk lé ureuëng Arab, jahil that akai, boh nan Abu Jahal, Abu Jahil. Jak tombak ureuëng inong. Meunyoe Abu Lahab, nan geuh nyan Abu Uzza. Iboh nan Abu Lahab karena ganteng. Paih tari Abu Lahab. Ma akai brôk. Hana payah Abu Wardah Abu Lahab. Tari droe geuh. Tapi akai brôk. Nah, keujeuet Nabi nyang geuseutôt uroe kiamat, nyang le seulaweuet, nyang geuakai. Makanya watée tanyoe, kana geuyue beudôh lé teungku bak ceuramah, eh? Ka kaum mak, kaum ayah, neubeudôh seulaweuet keu Nabi. Nah, hana beudôh, eh? Duek musoh likot ngon. Beudôh. Beudôh, "Qumu ila saidikum." Cuma, kana mumpung bak acara lagée nyoe, keu le nek-nek nyang baca seulaweuet nyoe kalon keuadaan. Bék irama panyang-panyang. Nyoe lheueh geupeudong nek irama galak-galak nyan. Salatullah. Nek nyan teuduek. Ikheun lé ducok, "Hai nek, bék neuduek, kon kuduek, teuduek keudroe ku." Makajih payah pingat nyan teungku-teungku nyang baca. Makajih payah pingat nyan teungku-teungku nyang baca seulaweuet. Irama bék peujeurah nek. Nyang mudah geuseuôt. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Nyan mandum jeuet seuôt. Ilong na nyang bak teumpat ceuramah, long seundiri hana kuteupeu seuôt lé peue kheun. Haki long kumek-mek abah bék hi bangai that. Hana kuteupeu. Makajih payah peugah bak teungku. Neubaca seulaweuet watée mahalul qiyam, neuseutôt nyang mahalul qiyam nyang toh. Mahalul qiyam lagée, "Thala'al badru alaina." Dalam, "Ya Nabi, salam alaika." Nyan baca. Nyoe hana meutateupeue pih nyan. Aku i kamoe yuk, aku meunoe-meunoe mantong. Ayo-ayo, nak ai preh-preh dua. Makanya, oh tayue beudôh jak nek-nek, kalon peurasaan gob. Geujak ureuëng malém ramé, iéleumé bermasyarakat penting. Peujeuet tanyoe hana galak lé. Pane galak emang tadong imum tabeuet. Ka tateupeue cit nek jamaah likot. Cit tun-tun tinggi mandum mat. Tapaleng u likot, oh ya Allah. Hana lé. Kupiah hana timang singét siblah nyoe. Nyoe teungku nyan pi bang geuwoe dayah mantong. Istawu, istawu sufufakum. Di nek keuneuk bui kheun, oh. Putak istawu sufufakum, bui kheun. Sabab nyang biasa geudeungoe sah bertepat dan berapat. Nyang biasa geudeungoe. Hana geuteupeue istu, istu. Padahai istawu sufufakum kan sama cit, rapikan saf, rapatkan saf sama cit, cuma kana antong deungoe. Allahu Akbar. Su göt. Göt su. Nek likot. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kok tu? Yasin. Latih nek. Latih. Kok peumpayang? Ma Yasin, dum tajam tabaca, 15 minèt baru turja'un. Mampu lom teuma anggèt-anggèt bacut. Nek likot kamoe. Abéh saleueng geukheun bangon awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Keu that jra deungon imum nyan saboh. Makanya jeuet keu imum, kalon peurasaan gob bacut. Lagèe tanyoe baca doa bak Samadiyah, lagèe meutuléh. Wah, bina gapai 50 krek, 50 krek baca. Di ureueng ka meunoe-meunoe lagèe, hei. Hei. Kan han jeuet-jeuet, tapi kalon keuadaan gob. Kalon peurasaan gob likot nek-nek dum, kan? Nyang keunan nyak seunang lé masyarakat geutanyoe. Kalon keuadaan. Meunyoe sidroe di rumoh baca aju meuseutôh krek. Nyoe ka taeu nek likot bèk trép-trép that. Nah, meunan. Meunan. Jadi, kalon peurasaan gob. Jadi, ya, watèe seulaweuet keu Nabi geuyue beudôh. Beudôh. Maka beudôh nyan tanda meumuliakan Nabi. Nah, malaikat hana geutem beudôh dari langèt rot u yup. Maka jih tanyoe beudôh. Beudôh, teupakat beudôh lé teungku. Nah, alian Nabi leupah u langèt neuteurimong seumbahyang bak Allah. Siuroe seumalam limong boh watèe, 17 rakaat. Ha, na seumbahyang kan? Nah, alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Hah? Rukon seumbahyang. Rukon seumbahyang 13. Peutama wujud. Nyoe wujud phon, nyan ie rak nai teungoh phon. Rukon seumbahyang 13. Peutama niat. Peutama niat, dua berdiri. Ha, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib. Rukon 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Kenapa rukun sembahyang dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Peue jeuet keu bagi lhèe? Ha, neuk, neuk. Peue lé nyang bak neuk lôn nyoe? Na HP. Neucok teungku neupeuduek lam lasah. Neubi kueh nyang jatah lôn neujok keu awak nyoe. Ha, neuk, neuk, bèk peugah haba neuk. Ha, jih hana teupeue. Aneuk miet mak hana hukôm. Adak tapeugah jih gèt droe. Tapi bèk deuet-deuet aneuk miet, bèk poh-poh aneuk miet. Peugah nyang gèt-gèt, ha? Lam kitab Sirus Salikin kan na geutuléh kan, geuyue peumulia aneuk beugèt-gèt. Ha, biasa ék-ék asam lambung bak mak. Mak, bu, saat bu, saat bu. Tak nyoe boleh tabi bu, culok nyang ma keulam pruet tu. Bèk meunan, bèk meunan. Beugèt-gèt akai. Ha, bèk deuet-deuet, nah, bèk cutit-cutit. Peumulia aneuk. Nah, nan mantong aneuk miet. Aneuk miet leumo ureueng pungo sama. Hana taklok hukôm. Meunyoe leumo itamong lam padé, bèk teuatak iku leumo, ih hana iteupeue. Tapi bak po leumo tajak, tamé leumo teuikat bak ié gobnyan. Keupeue teuatak-atak iku leumo? Meunan cit ureueng pungo geujak-jak geucok kueh, bèk lakèe bayeue. Hai na mantong ureueng pungo. Berarti meunyoe lakèe bayeue tanyoe sadong nyan. Meunan cit aneuk miet. Aneuk miet cut-cut nyoe cit hana iteupeue jih. Nah, maka jih mak lagèe nyoe namé kan, teungoh na duek-duek ikheun mak jak bloe kacang jak, beudoh ju, beudoh ju. Nyoe tajak bloe kacang, kalau bijak nyoe klo, klo, rumoh bijak. Kata kakak kan, bèk, bèk, beudoh ju, beudoh ju. Beudôh aju. Ikeue lôn beudôh hana lôn kheun sapeue. Beudôh aju. Ya, bloe kacang. Nyan, tapi gisa lom. Ha, lheueh bloe kacang gisa lom. Pakon? Taikot pengajian, pahala leubeh rayeuk. Nyo kan? Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék neukunjong? Ah, nyoe ci beudôh inoe, jak woe ju, buku saboh, polpen sikrek, jak rata rumoh sakét beuna 1000. Beuna 1000 droe kunjong, tamong beurata ruang, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," "Peue sakét?" "Batuk," sah. "Droeneuh kolesterol dua. Droeneuh ilôn ka ék lom asam lambung lhée." Padum droe ék neukunjong? Paleng tiga 20 droe, 20 sah sakét droeneuh. Ha ék, ha ék. Tapi ngon neubeudôh dari rumoh neujak duek keunoe, pahala lagée neukunjong 1000 droe ureuëng sakét. Nyang keudua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée taintat manyét 1000 droe kuburan. Ha, nyoe ci bék duek deungoe beuet, jak woe jak intat manyét, ék 1000 droe. Ék taintat hana manyét. Maka tameulakée meusaboh gampông beumeuninggai, tinggai tanyoe sidroe intat-intat nyan, ék. Ha, ék. Paleng teuga ék taintat ka limong boh manyét, ka nam ka jeuet tanyoe keu manyét. Ha, ék. Nyang keulhée, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Ék. 1000 rakaat. Bék lé tapeugah 1000, seumayang taraweh nyang 20, saat cukéh ngon 10 rakaat teuk. Ikeu lé ngon 16. Meuri malam nyoe. Nyang 20 rakaat na at nyang ngon. Assalamualaikum, assalamualaikum, subhanal malikil mabud. Apa sok ko? Maka ngon neubeudôh dari rumoh neujak deungoe beuet, pahala lagée seumayang sunat 1000 rakaat. Ah, nyoe malam nyoe tabeuet teuntang salat ilée. Ah, maka jih lôn peugah tanyoe rukon seumayang geubagi lhée, fi'li, qalbi, qauli, qalbi. Pakon geubagi lhée? Hom pokoknya ka geubagi teungku. Kareuna geutanyoe punya tiga dosa. Dosa até, dosa jaroe gaki, dosa bibi. Ha, mudah-mudahan dengan talakukan salat, Allah ampuni segala dosa. Makanya na uduk. Sigohlom salat na uduk ilée. Rukon uduk padum boh? Rukon uduk. Nam, dua tho peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Nyoe nam. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku, basuh kepala, dan basuh dua kaki hingga mata kaki. Berarti mata kaki. Keupeue keunoe? Mata kaki berarti teumét, teumét. Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Nyang peue jeuet meunan, Teungku? Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Peue jeuet? Watée geutueng seumayang geutôi lam krueng. Geutôi lam krueng, aki, oh, teuôt ié. Geurah aju muka, rah jaroe hingga seungke, boh ié bak ulée, geuteungoh geusok silop geuwoe ju. Ikeue lé ngon, "He, hana rah aki goe?" Geuseuôt, "Peue buta khan ka eu pat kuteungoh nyoe." Geupike lé gobnyan, ban ka tadong lam ié, nyang ka geukira ka jeuet, gohlom. Beuna kasat rah, beuna niet rah, nyoe ka lôn rah aki. Nyan, nyang keu bak kasat nyan meunyoe hana muphom, maka geukheun teuk ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Nyang keu watée rah aki hana geurah, geupike ka jeuet ngon teungoh nyan. Muphom, mak? Ah, ma ureuëng duek binéh blang le han sah puasa, geubuka puasa, geudeungoe ilop mata uroe. Asai ka gadôh mata uroe, geujép ju ié. Sabab binéh blang, lé geujép ié pajoh bubu, gak lé iték, ka deuh mata uroe lom. Rupanya watée gobnyan jép ié bunoe padok ngon bak u. Makanya nyoe ka mangat, ka na ka canggih, ka na teungku imum meulasah. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok. Ha, ka mangat inoe. Baru jeuet ié. Seupôt keudua, peungumuman. Watée buka puasa ka trok, jeuet ié. Peungumuman, jeuet ié, bak ka biasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ureuëng meuninggai. Ié keu lheueh teucém. Angkat keu lakoe, angkat ungku imum. Kiban peungumuman ka sapeue kan tu. Makanya peungumuman beubeda-beda. Meunyoe ureuëng meuninggai beumeungerikan. Bék ureuëng meuninggai peugi ureuëng acok breueh. Beubeda-beda. Nyang peureulée peugah, rukon seumayang geubagi lhée. Ha? Ahli nyan rukon uduk nam. Ahli nyan sigohlom seumayang na peugleh hadas. Kan? Hadas besar, hadas ke? Ha. Rukon manoe padum boh? Hana manoe-manoe. Rukon manoe lhée, ya kan? Pertama, niet, dua, berdiri, lhée, teukeubi. Mubuek yue. Pertama niet, dua berdiri. Rukon manoe lhée, pertama niet, kedua menghilangkan najis, ketiga meratakan, eta sikajeuk mandum ku puak-puak gob. Ka rukon manoe. Makanya sigohlom wudhu, sigohlom manoe turi ié lé, ié bagi padum, ié bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié dubé, ié u. Kupu ié nyan. Ié suci menyucikan. Kedua, ié suci menyucikan lagi meukruh. Keulhée, ié mustakmal. Keupeuet, ié mutanajis. Bagi peuet ilée, enteuk baru bagi tujoh. Ié suci menyucikan tu tujoh. Nyang geukheun-kheun lé teungku cék-cék nyoe. Ié nyang suci menyucikan na tujoh bagoe. Phon ié laôt, ié angén pôt meulomba-lomba. Keudua ié krueng, ié nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhée ié mon, ié meuseunom lam pruet donya. Peuet ié ujeuen, ié nyang jitreun di angkasa. Limong ié embon, ié nyang jitreun óh malam jula. Nam ié salju putéh beku takalon nyata. Tujoh ié mata ié dalam bumi teupancar u luwa. Tujoh macam. Hanya mantong baca i rumoh bak duek-duek. Bèk gadoh ngon lagu. Ha? Aleuh meuturi ié, baru uduk. Seuleusai uduk, baru jak pakai tup aurat. Syarat sah seumayang padum boh? Lima. Suci badan ilée, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Limong boh. Suci badan, manoe ilée. Ka sah manoe niet, ka lheueh sah jak lôn rafa hadah rayeuk, ka jeuet ka padeh. Meurunoe bak gurée-gurée kiban cara peratakan air, maka jih adék-adék, bék pakèk-pakèk bak ukée ngon cét-cét ukée, han trok ié watée mandi, han trok ié watée uduk. Mai lôn teungku hawa lôn bri itam ukée, meunyoe hawa itam ukée, woe u rumoh, puka pintoe, culok sampéng ensel. Yue tôp pintoe bak ayah, yue tôp insya Allah itam mantong nyoe. Péng-péng hana habéh. Tithon mata itheun itam nyan. Nyang keudua, watée jak-jak nyang pakèk-pakèk peue nyang na teuk bulée mata. Shadow. Nyan shadow han trok uduk nyan. Maskara nyang peulintik-peulintik bulée mata nyan han trok uduk nyan, kana leukit. Meunyoe mak-mak pakèk nyan hana peue-peue, keu demi keucantikan untuk suami boleh, tapi nyang galak-galak solek, ho lam jak mé nyaréng rhah pingan bék. Watée na uduk cok nyaréng uet muka. Nyoe di lipstik anti air, geutuléh dalam kitab Sabilai, nyoe bibi saboh juzuk daripada wajah. Meunyoe ureuëng uduk geugampét bibi han sah, sajak lôn meuuduk. Han sah nyoe ka gadôh bibi. Maka bibi nyoe lipstik anti air bèk neuboh, teukeudi neuboh payah neuuet teuh na uduk. Cok, uet lé ngon ija, han gleh, cok até tapéh. Han gleh cit, pleue bak kulah. Boh lom. Makanya watèe neuboh-boh bak muka, jeuet, tapi neukalon-kalon nyang kira-kira beutrok uduk. Alèh nyang peulintek-peulintek bulèe mata, nyan han trok uduk karena leukit. Leukit ata nyan, peulintek. Man teungku ôk bonding, ôk bonding neueu kiban cara peulaku. Kan bondingnya yang salah, cara pelakunya. Kan bak péng jih yang salah, transaksinya. Meunyoe jeulaih transaksi, hana teujadi hareuem. Meunyoe transaksi hana jeulaih, inan punca masalah hareuem. Maka jih kan bondingnya yang masalah, di pelakunya kiban. Nah, nyang bonding hana peue-peue. Beudôh mak woe dari sinoe, neuéh ateueh bantai, neukheun bak lakoe, neupeuseuuem gusok siat, neugusok ôk lôn. Ibeudôh lakoe, ipeuseuuem gusok, icok ôk peurumoh, ibalek ngon Quran, igusok ateueh Quran. Nyan dua goe tulak, teupat ôk. Ha, singoh beungoh, keureuteng lagèe Indomie maté kompor. Nyan bonding cit kan? Hana peue-peue. Tapi nyang masalah pakai ubat. Nyang ubat jih nempel, nyan nyang masalah. Makanya meurunoe bak gurèe-gurèe, teuh-teuh nyang hanjeuet teubuet. Maka jih nyang pungo-pungo dara barô, nyan nyang ka neusolek-solek dara barô, meunyoe meunentang deungon syariat, péng droeneuh haleue beureukat hana. Ureueng pungo dara barô péng haleue beureukat hana, karena ka abéh geukreh bulèe keuneng gob. Gleh bulèe keuneng. Nyan óh uroe, ya Allah, uroe pesta, uroe nikah, ya Allah. Makanya nyoe keu payah tapeubeuet ureueng pungo dara barô ilèe. Karena gobnyan nyang ulah-ulah, meu'ah bah ka dalam kawan nyoe na. Ha, meu'ah. Karena droeneuh nyang ulah-ulah dara barô di bajèe ka teuketat-ketat. Han taeu ka ikeue, óh taeu han ék tapajoh bu. Peue jeuet meunan? Lam kantô KUA sendiri cit neueu jak kantô KUA nyang dara barô. Nyoe kutak. Ilôn nyang han ék lôn pike, peue jeuet inoe keutat keudéh u likot leubeh. Na ngon sidroe nyang mè-mè geuruboh nyan likot. Nyan na lôn di sampéng. Hai lôn jak baca doa. Lôn jak baca doa. Doa ka lôn kuhafai dayah 15 krek, droe keunan lhèe peuet krek tinggai. Han ku-eu ka ikeue, han ku-eu dua doa. Han tu'oh peugah lé. Maka si adik-adik, jaga bacut pakaian watèe uroe nikah, keupeue keutat-keutat meunan. Di KUA pih seungab geuduek, pakon geupeugah. Nyan watèe uroe nikah, peureulèe saksi nyang adil, di saksi mata keunan. Hai ki, ya. Peue jeuet ka meunan? Makanya nyoe payah peugah bak nyang pungo-pungo dara barô, nyoe ka jeuet ubah. Hah? Pakaian hana lé, ka abéh geucok lé Allah baroesa lam lumpur. Nyang ka jeuet Allah watèe geubi beuncana baroesa nyan geutegur teuh. Lagèe ayah aneuk ka batat, geucok ceunuet geuceunuet. Kon beungèh geuh, geuceunuet nyan ka batat. Maka Allah geupeutreun banjir-banjir bandang, nyoe ie laôt ka lheueh geupeuteungoh, ie gunong ka lheueh geupeutreun, tinggai preh angén puténg beuliong. Nyoe ipo angén puténg beuliong, ngon rumoh keudéh u langèt acok eunteuk. Ho taneuk lôb lom? Ho taneuk lôb lom? Ha, keu inoe bèk ubah-ubah lé akai. Watèe beuncana baroesa jeuneuk, watèe tsunami, tsunami, tsunami. Nyoe ka ladôm adék-adék kadang watèe taceurita tsunami hana geuteupeue, karena gobnyan barô ba lahé. Nyoe kamoe-kamoe nyoe lé. Watèe tsunami jibeudôh ie nyang manyang, geulumbang manyang sampoe lewat-lewat bak u, nyang geukeubah watèe tsunami dua. Nyang peurtama geukeubah lé Allah masjid. Nyang keudua geukeubah kubu ulama. Ureueng watèe tsunami nyan plueng mandum ureueng, ék lam masjid. Nyang lam masjid mandum seulamat. Nyang plueng-plueng di luwa mandum keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu rumoh Lôn, soe nyang rindu keu rumoh Lôn, soe nyang meukeumat até keu rumoh Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Seakan-akan meunan geupeuingat lé Allah. Nyang keudua, kubu ulama. Kubu Syiah Kuala sampéng laôt di Banda Aceh. Cuma dihantam lé ie, patah batèe nisan, tapi batèe nisan hana jiôh ngon kuburan miseuk. Tapi kapal apung nyang meuton dari teungoh laôt keunoe watèe geupeusinggah lé Allah. Kubu Malikus Saleh, Geudong Pasé. Geukisah lé ureuëng watée ibeudôh ié tsunami, ék trok tang kubu nyan beukah. Ureuëng nyang tamong dalam kuburan nyan hana keunong ié. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, soe nyang sayang keu ulama lôn, soe nyang ikot ulama lôn, soe nyang rindu keu ulama lôn, akan lôn peuseulamat donya dan akhirat. Uroe nyoe meulomba-lomba tanyoe teunak-teunak alim ulama, teunak-teunak gurée. Sabe-sabe teungku meupaké-paké. Peugah hana paih surah teungku nyan, hana paih surah teungku jih. Meunyoe bicara malém, malém that Iblih. 20 ribée thon seumeubeuet, 80 ribée thon ibadat. Hana bumoe nyang peunah dibloh lé Iblih mandum peunah sujut, dum nan malém Iblih. Tapi Iblih dudoe keunong ngon sombong. Geujak nyang malém-malém sombong, dong beukong. Nyang tapeusombong putra. Lahé teukeunong donya teulanjang bulat, sapeue tan tabah, jabatan tan, pangkat han, harta tan, além tan, sapeue tan tabah, carông-carông tan. Dudoe geupeusinggah lé Allah. Ulama-ulama geukarang kitab. Geutuléh bak ulée kitab, Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Kitab geukarang meureundah diri, kitab geukarang. Itanyoe kitab ulama tabaca bisa sombong. Nyan pih salah baréh, meutuléh daripada tabaca dara padé. Timalam beungoh hana mupok surah nyan. Barô-barô jeuet taseumeubeuet gob-gob hana yum lé. Woe gampông kungku imum hana paih lé watée nyan. Barô bacut jeuet seumeubeuet. Meurumpok sabe-sabe teungku lam keudè kupi, hana meu-eu. Tamong lam keudè kupi eu meunan. Na jeulaih. Teungku Jawoe, sabab nyan teungku Arab. Gob teungku Jawoe. Nyang Jawoe hina Arab, nyang Arab hina Jawoe. Pajan dewasa. Tanyoe geubi lé Allah iéleumé geupeusinggah bacut sapo. Hana le. Bacut sapo geubi. Meunyoe malém, malém Saidina Ali. Babul ilmi, pintoe iéleumé Saidina Ali. Gudang ilmu Nabi Muhammad. Tapi Saidina Ali hana lagée nyan. Tanyoe cit barô barosa. Kalon gob ngon iku mata, hana eu peue-peue haba. Bak lôn ka malém. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, kon beuet, seumeubeuet. Murit malaikat. Murit tanyoe teuék beuet, tapeuke, isimak kitab. Imo. Teuh tapandang biet-biet, ibabah dia. Teungot dum. Murit tanyoe teungot ureuëng tu. Murit Iblih malaikat. Tapi Iblih keunong ngon sombong. Ka jeuet sombong hati-hati nyan. Maka jih watée tsunami geukeubah lé Allah masjid keudua kubu ulama. Watée banjir bandang, barosa buleuen 12, pun Allah keubah masjid. Cuma na padum boh masjid nyang gadôh, lagée contoh di Beutong, masjid hana lé. Alian na padum-padum pat cuma rusak, tapi nyang tidong-tidong masjid di teungoh hantaman nyang bandang rayeuk, masjid mantong kokoh. Nyang keudua dayah geukeubah lom. Ka geupeudeuh lé Allah, "Hai hamba Lôn, hai hamba Lôn, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét." Ka geupeudeuh meuseujid meupampang di ubena laén ancô, masjid teudong, geupeudeuh nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Geupeudeuh dayah, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Lheueh bandang bak warong teuduek. Masjid kosong. Pernah saboh malam lôn jak dalam masa maté lampu, lôn jak ceuramah. Lôn tamong bak masjid lôn jak seumayang Maghrib. Adék-adék nyang gadih-gadih tamong lam masjid jak cah HP. Ureuëng malam Jumat baca Yasin, iji kiki kiki kiki, kiki kiki kiki. Teungoh beuncana lagée nyan sibok ngon HP lam masjid pula. Gunakan masjid untuk cah HP, kon gunakan masjid untuk beunah diri. Dubnoe beuncana geubi lé Allah, hana sadar. Putra talakée lom. Putra talakée lom likot nyan. Hana peulakée, hana peulakée geujok, geujok. Geujeuet Allah Taala le teuntra, ié teuntra Allah, apui teuntra Allah, angén teuntra Allah. Peulom. Tinggai preh-preh teuk, hana peulakée. Makanya, óh watée keujadian meunoe, keunong beuncana beulahan kamoe keudeh. Teungku na keunong, keunong cit. Beulahan kamoe keunong banjir, beulahan keunoe barat hana keunong. Nyan sama lagée ureuëng sakét mata, sakét siblah tinggai siblah. Siblah nyoe sakét, Siblah nyoe ngon seutôt-seutôt dokto yue peuubat nyoe. Berarti beudôh tanyoe tamong lam gampông, seudeukah bacut keu syedara tanyoe nyang na di sideh, karena ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe. Ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe, turi unoe. Unoe. Peue keu unoe? Tawon, leubah. Bak unoe na limong macam bak unoe. Peurtama unoe, watée pajoh makanan piléh-piléh, nyan unoe. Keudua unoe, watée toh madu. Teungoh lagée unoe. Watée tapajoh tapiléh-piléh, watée tatoh pun madu. Sang hai tem teungku madu. Maksud madu inan peugah haba beuseumanis madu maksud jih. Ha, leubeh ngon mak, ngon gurée, ngon teutangga, beugét beuseumanis madu. Nyang keulhée unoe, watée idong bak-bak kayée meumot-mot. Peue keuh meumét-mét? Ha, nyan meumét-mét nyan ituka-tuka dong. Nyang dong phon itreun, iék nyang keudua, ituka-tuka. Pakon ituka-tuka? Bék maté nyang dong phon. Nyan gét that keu peumimpin. Nyoe kana 5 thon treun, ék gob. Bék babah sot maté nteuk. Ha, treun, treun. Ha. Maka jih teumasuk peumimpin nyang meurumpok naungan uroe kiamat, peumimpin nyang meudapat tiga keadilan. Adil pada pemerintahan, adil pada ekonomi, adil pada huköm. Nyan peumimpin nyan dirindu lé aras uroe kiamat, di naungan. Teumasuk adil pada pemerintahan, watée gob ék hana benci, hana beungéh. Ék ju, ék ju, ék ju, pintu teubuka. Nyan nyang lagak peumimpin. Hana tapangkas gob. Nyoe tapangkas gob. Bék leupah gob, ban cara beuleupah tanyoe lom. Nyan hana adil dalam pemerintahan kheun. Nyang keudua, adil pada huköm. Meunyoe ka keunong huköm, adak keuluwarga teutap. Qulil haq wa in kana murran. Peugah teubeutôi walaupun pahit. Nyang keutiga, adil pada ekonomi. Mana ekonomi geubagi sama rata. Ya, nyan peumimpin nyan nyang dirindukan uroe kiamat, meurumpok naungan di uroe kiamat. Maka jih unoe taidong mak-mot, nyang meutuka-tuka treung. Nyang unoe. Nyang keupeuet unoe, aci cupék saboh. Nyang cupék ka jeuet seutôt krueng. Ka jeuet seutôt krueng nyang cupék. Ha? Pakon? Karena unoe jih asai keunong ngon iseutôt. Nyoe keuh nyoe sifeuet ureuëng Aceh. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Aceh Jaya, Pidie Jaya. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Langsa, meurasa ureuëng Meulaboh. Sakét ureuëng Meulaboh, meurasa ureuëng Aceh Timu. Karena Islam nyoe al-Islamu jasadul wahid, Islam tuboh nyang saboh. Sakét gob, sakét tanyoe. Seunang gob, seunang tanyoe. Nyan nyang lagak Islam. Nyoe gob bloe kompor, tanyoe keupanasan. Gob bloe kulkas, tanyoe keudinginan. Gob bloe moto, tanyoe kolesterol. Peue jeuet meunan udeb? Beuseunang di ateueh seunang ureuëng laén. Beususah di ateueh susah ureuëng laén. Makanya geubi beuncana untuk kalon. Nyang barokon hana tatupat, tanyoe pat ureuëng takengon. Jinoe ka meulangkah, ka meurumpok beutatap mata. Assalamualaikum, waalaikumsalam, nyoe kamoe dari Pidie Jaya, kamoe dari Pidie, kamoe dari Meulaboh, kamoe dari Banda Aceh. Meutuléh inan bantuan untuk syedara kamoe. Gobnyan deungon wajah geuraut wajah gobnyan menyedihkan. Geubeudôh dari lumpur, geutadah jaroe. Tajok bu saboh bungkôh rasa seunang, nyan keuh nyan Islam nyang saboh. Tamé seulimot tajok. Makanya dubnan ureuëng teungoh meunimpa musibah, mantong cit cari-cari keuseumpatan. Ilôn peureunah kulakée bloe campli 120 ribée sikilo. Hana jadeh keu ueng lé ilôn. Boh manok 90 ribée saboh papeuen. Dubnan ureuëng ka musibah, meunimpa lom musibah di ateueh ureuëng nyan. Nyang barokon hana ceumeucue, lé musibah ka ceumeucue. Ijok breueh kadang inong meusitan, itamong keu masyarakat 200 kilo, 800, jangan tanya-tanya. Peue jeuet meunan kai? Bék som-som mata gob, jok ju keudeh bah binan di keudeh raseuki di ateueh raseuki, bék cok keuseumpatan ateueh musibah gob. Na sidroe ureuëng inong mak, sidroe ureuëng inong tuha, tuha. Sakét kanker darah. Seucara medis kanker darah hana lé ubat. Seucara medis hana ubat lé. Nyan gobnyan cuma titik terakhir meuninggai teuh. Karena sidroe ureuëng inong tuha geualami peunyakét kanker darah, Geukheun bak aneuk agam, "Hai nyak, ka tulông mita peumbantu keu lôn sidroe, soe rawat lôn nyang inong." Gét mak, imita. Meurumpok sidroe ureueng inong ngeurawat mak nyan, mak tuha nyan. Jadi di ureueng inong nyang rawat nyan geucok mak tuha nyan, beutamé bak mon, seumanoe jak bak dapu, itagun makanan, ibi keu gobnyan, lheueh seumanoe peuéh lam ranjang, irawat óh göt. Sai lheueh peuéh gobnyan, sabe na ureueng klik lam kama manoe. Sabe na ureueng, asai ka lheueh peuéh, na lé ureueng klik. Asai ka lheueh peuéh, na lé ureueng klik. Saboh uroe mak tuha nyan peunasaran geuh. Geuhôi peumbantu nyan, "Hai nyak, peue mak, pakon neuk sabe-sabe na ureueng klik lam kupalang mon neuk? Pakon? Soe klik neuk?" Watèe geutanyong bak aneuk nyang khadam gobnyan, iseuôt nyang inong nyan, "Lôn klik, lôn klik, mak, lôn klik." "Pakon neuk taklik?" "Seubeunarnya, mak, lôn jak keunoe, lôn jak mita keureuja. Lôn dari gampông, lôn keubah suami lôn dalam keuterbatasan. Lôn baleueh lôn meulahirkan, na aneuk lôn keubah ban lahé di rumoh. Lôn keubah sajan ayah jih lôn jak mita nafakah, kareuna lôn hana beulanja. Lôn keubah suami lôn, lôn keubah aneuk lôn ban lahé. Seumeuntara susu nyang na bak lôn, kareuna sakét payudara lôn, payah lôn tamong dalam kupalang mon, payah lôn peuteubiet ASI nyang na bak tuboh lôn, na ék lôn theun. Watèe lôn peuteubiet ASI teurasa sakét, maka jiteubiet su lôn klik, mak, lôn klik, mak." Geudeungoe lé mak nyan bahwa ikeubah aneuk ban lahé, dikeubah lakoe keuterbatasan, jih sakét tuboh kareuna ASI hana nyang soe mom, geubeudôh mak nyan geucok péng, "Neuk, nyoe pat péng, jak woe. Jak woe." Geujok gaji kadar keureuja meuthon. "Nyoe pat péng, jak woe. Jak woe jak peususu aneuk, jak woe jak jaga lakoe neuk. Jak woe, jak woe." Teuma mak, mak neuk meunyoe na umu, sinyak gisa lom, meunyoe hana umu, aneuk bèk gisa lé. Meunyoe deungon bahasa tanyoe, geumita ureueng-ureueng nyang intat, ya intat nyan. Lheueh jiintat gobnyan keudeh, peumbantu nyan, mak nyan kan ka tinggai sidroe hana lé khadam. Icok lé aneuk agam mimé rumoh sakét. Trok rumoh sakét, jilhoh lé dokto, peunyakét kanker darah hilang, hana lé. Dokto peunasaran, "Mi, peue ubat Umi jieb nyoe peunyakét bak tuboh Umi hana lé nyoe?" Hana keu nyan. Na, ha mungken nyoe, sabab lôn nyang cek, kan lôn nyang kontrol peunyakét Umi tiep-tiep uroe. Lôn teupeue peunyakét, peue ubat Umi jieb? Peugah bak lôn, nyak lôn peugah keu ureueng laén teuk. Geuseuôt Umi nyan dalam keuseudihan, "Lôn jieb ubat Rasulullah. Lôn jieb ubat Rasulullah." "Kiban ubat Rasulullah?" Geupeugah lé Rasulullah, "Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah menghilangkan kesakitan pada dirinya. Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah akan menghilangkan kesakitan dan kesusahan pada dirinya." Nyoe keuh nyoe ubat Rasulullah nyang lôn jieb. Tahe dokto. Rupanya, sayang keu ureueng laén, seudeukah keu ureueng laén dapat menghilangkan kesusahan. Peue nyang na teuseumpit bak diri tanyoe hilang. Makanya watèe gob musibah beuncana, kon tapinah keususahan ureueng laén, malah tatimpa di ateueh timpa. Maka nyoe keuh nyang tarasa. Takheun teuk talaba bak gaji, bak tameukat nyan laba banyak, teuma laba nyan ék rasa seunang tapajoh di ateueh susah ureueng laén. Tanyoe uroe nyoe tabeudôh éh mantong na kama. Tanyoe beungoh nyoe tabeudôh éh tajak bak dapu mantong na kompor. Tapi aneuk manyak nyan watèe beudôh éh dalam kem. Jibleuet deuh teumata, tanyoe teuh tableuet deuh palpon, PVC. Iji watèe bleuet deuh nyan. Keureutah nyang warna oren. Pakon iboh warna oren, meunyak deuh kalon dari ateueh nyak meuho bantuan. Watèe itiek bantuan ka ateueh oren, nyang hana keunong oren cok bantuan. Kaji nyoe keuseumpatan tanyoe, bèk cok keuseumpatan di dalam keuseumpatan. Cerita si Jurid. Si Juraid lam kitab. Jih na mak. Geujak mak gak saweue, "Jurid, tinggai seumayang." Han jiseuôt. Geubeudôh mak geuwoe, geujak lom, jih na gubôk saboh. "Jurid," hana seuôt, "tinggai seumayang." Geubeudôh mak geuwoe. Geujak geulhèe, juret mak neuh i luwa, hana seuôt teungoh seumayang, geuwoe. Dudoe geukheun lé mak, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunoe aneuk lôn saboh, lôn hôi-hôi hana seuôt lôn. Weueh até lôn, ya Allah, sikureueng buleuen lôn kandong, lôn peulahé dih, lôn jaga, lôn rawat, teuka rayeuk lôn hôi hana seuôt, ya Allah. Neuseumalèe keudeh aneuk lôn, ya Allah." Nyan doa mak. Nyang keujeuet nyoe doa mak nyan, nyan bahasa mak racun bagi aneuk. Bèk neukheun keu aneuk barangkaho neueu trok. Neuseumalèe keudeh aneuk lôn, ya Allah. Rupanya bahasa mak nyan, doa mak nyan trok. Dudoe si Juret teungoh malam, meutrok teuk ureueng jak tok-tok bintéh jih, geurupoh jih. "Juret." Hai buka, hai meuratéb uroe. Kok taat ureueng. Bom sabah bak jaroe, ibeuet keudroe seumayang hana pré-pré. Trok ureueng, "Juret." Hai peuhah. Kok goi. Teubeudôh sinong nyan jitrom pintoe sigoe si Juret, Juret bangai. Tok-tok hai beureumeun. Ibeudôh sinong nyan iwoe ju. Karab beungoh meurumpok ngon ureueng peurabé kaméng. Itanyong lé ureueng peurabé kaméng, "Ho nyan?" "Uho, muawak nampak éh." Lakèe éh bak Juret, hai bi Juret bangai. Iteumé lé awak peurabé kaméng, ka geucok ju keu jih. Kaméng imeurot, jih pih meurot lé. Lheueh nyan keu ka meungandong ih. Ibeudôh syedara nyan jak peumimpin. Jak kheun peumimpin, "Wahai peumimpin, nyoe lam kandongan lôn aneuk Juret." Ha, dudoe ka lahé, imé bak peumimpin, lam limueng, lam lingkue. "Wahai peumimpin, nyoe lam lingkue aneuk Juret." Geudeungoe lé peumimpin, geupeugah peunguman, ibeudôh aneuk muda meujak teuk, trok bak Juret hana itanyong teupeu. Jitrom pintoe Juret, beukah pintoe, itarek Juret, isinta, itiek u luwa, jipoh teuk. Oh ma, muka Juret hanjeuet ngui. Keumong abéh lé ipoh, hana iteumé peugah haba. Tapi keu Juret pakon, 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 kacok aneuk keuh. Jipoh, oh ma, ipoh. Dudoe ikheun lé Juret. Neupi idin siat, lôn jak seumayang. Bèk ilèe neupoh. Kana ilakèe seumayang ibi. Ibi. Lheueh seumayang sunat dua rakaat, dudoe ibeudôh. Nyang toh aneuk lôn, neupeugah aneuk lôn. Nyang toh aneuk lôn. Kheun lé ureueng gampông, "Bah, cok aneuk kah." Aneuk ban lahé. Icok si Juret tulunjuk, ipeuduek bak pusat si aneuk manyak ban lahé nyan. Ipeuduek jaroe tulunjuk bak pusat, ikheun, "Hai nyak, ka ci peugah toh yah keuh." Aneuk manyak nyan deungon idin Allah jeuet peugah haba. Kana na lhèe droe, "Lam takallama fil mahdi illa bisalasatin." Hana aneuk miet nyang peugah haba lam ayong kecuali lhèe droe. Pertama Nabi Isa, kedua, aneuk nyang ditudoh i Juret, nyang keulhèe aneuk geutingkue lé mak. Nyang lôn cok ceurita Juret, ceurita laén lôn sambông. Ka keuh deungon idin Allah peugah haba jih, ban lahé. Biasa aneuk miet jeuet peugah haba padum thon? Paleng ubit 2 thon, kan? Nyan ban lahé peugah haba. Hai nyak, ka ci peugah toh yah keuh. Aneuk manyak nyan seuôt, "Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu Juret. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni Juret. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni Juret." Ureueng ka lipoh. Teudong mandum ureueng. Keu lé ngon ka lheueh peugah, ka lheueh peugah. Bèk kapoh ju gob ikah. Ka sabab peunguman bunoe geupeugah aneuk Juret. Kan ka tanyong ilèe, ka eu muka gob jeuet ngui lom. Kon kiban mampu kiban kah soe phon. Kon ilôn pih kah kayue soe bunoe. Dudoe beudôh ramé-ramé jak bak Juret. "Juret, kapeumeu'ah keusalahan kamoe, Juret. Kamoe ka salah poh, Juret. Memang nyang keunyoe buet kamoe poh ilèe barô lakèe meu'ah." Iseuôt Juret. "Aneuk peue-peue. Ka lôn peumeu'ah, memang cit ka lagèe nyoe awak droeneuh. Muka na jeuet ngui lom. Sam nyoe na kupiah halot, halot lé kupiah." Keumong ulèe po. Nyan gubok jih ka itot. Gubok teumpat ibadat jih ka itot. Hana lé ka abéh itot. Ka jeuet ka abée mandum. Ikheun lé ureueng tot nyan, "Juret, nyoe gubok kah nyang ka lheueh kamoe tot, nyoe kamoe tuka leubeh daripada nyang kana. Bisa saja kamoe ukirkan nyoe taméh-taméh kamoe ukir, kamoe peugöt beuleubeh pada nyang kamoe tot." Itawarkan lé ureueng tot, lé ureueng gampông. Iseuôt Juret dalam muka keumong. Gubok lôn, Lagée neutot meunan peugét. Meunyoe neutot trieng, deungon toe trieng. Meunyoe neutot tika seukée, tika seukée deungon toe. Bék leubeh bak kana. Bék leubeh bak kana. Nyang muka han lé rupiah. Gubok ka jeuet kabeh. Ilakée gantoe leubeh bak kana hai bi. Lagée neutot trieng, trieng neutuka. Bék leubeh. Nyan eu akai jurét. Itanyoe nyang keunong banjir Aceh Timu, nyang peugét rumoh bantuan ka keunoe. Meu'ah, meu'ah, kon keunoe contoh. Mak nyang ulôn peugah keu nyan, bék gob keunong musibah, tanyoe nyang sibuk-sibuk proposal. Ini, Pak, ini nikira, Pak, roboh, Pak. Ha, padahai nyang roboh keureupôh iték. Keupeue dapat rumoh? Nyang keujeuet nyang keunong-keunong musibah, meunyoe ilakée lé ureuëng droen, meunyoe na reuloh rumoh, neujok KTP, neujok KK. Meunyoe na reuloh, jok, meunyoe hana, bék jok. Nyoe kon jok ju, kheun lom pajan cit lom. Han kon-kon buet. Ijurét ka jeuet kabeh itot, iju peugét lagée itot. Itanyoe meureuloh tan. Nyang watée geumpa crah sagai bék, "Oh, ini, Pak. Ini, Pak, roboh, Pak." Ya. Ha, nyan yak mé lom, poto lom. Ha, dong cit binéh crah nyan. Ha, hanjeuet meunan. Beu turot akai jurét. Ha, meunyoe hana reuloh, bék peugah reuloh. Meunyoe peugah teudampak, peugah dampak. Nyan peugah droen na musibah blang, hana lôn. Man padé hanjeuet koh. Peue nyang hanjeuet koh, keunoe lumpur. Teuma peue hana peugah musibah blang, tanyong bunoe blang, hana musibah, padé musibah. Makanya meunyoe na, meunyoe lagée tanyong meunan peugah, bék peuleubeh-peuleubeh. Bék cok keuseumpatan dalam keusempitan. Makanya keunyoe ureuëng Aceh mantong na sifeuet unoe, sakét Aceh laén, tanyoe juga sakét. Na meurasa seunang, na meurasa susah neuh. Teumusibah ureuëng nyoe. Susah lôn nunggu. Aneuk peugah nunggu. Mau teuk ureuëng taseudeukah ka tuléh untuk banjir atau neujok. Aneuk nunggu. Nyang kan persis lagée sidroe ureuëng inong geumé lakoe bak peukan. Geukheun lakoe, nyoe kadang inoe lé siat, kuat meurumpok ngon lé siat kuat cok péng. Ngon geudong meunan Honda. Teungoh geudong-dong meutrok ureuëng buta. Geudok-dok lé ureuëng buta. Meukhok lé Honda gob ideuek lé po Honda, meukhok lé ngon tungkat moto gob ideuek lé po moto. Ureuëng inong nyan ka geumo. Ka geuklik. Ka musok-musok geuh. Ikheun lakoe, peue klik? Teulak lôn woe. Peue jeuet? Sapa? Aneuk. Bunoe, teungoh lôn dong, lewat ureuëng buta, geukok-kok, geuseutôt-seutôt jalan, meukhok Honda gob, ideuek gob brat bunoe lakée poh geuh. Nyang meukhok moto lakée poh geuh. Kutanyong, lôn ka lheueh gobnyan bunoe. Ikheun lakoe, seudeukah na kajok? Hana. Sayang-sayang seudeukah hana teubiet. Kiban cara. Meunyoe sayang keu ureuëng meunimpa musibah, óh watée ureuëng mita seudeukah banjir, neujok. Jok. Hai Teungku, nyan lheueh tajok, ada cit uek keu jih. Nyawa goe salah. Aleuh hana jok, keu gob lom. Bah binai keudeh, kai pajoh itheung keudroe singoh. Tanyoe urusan jok, hana trok piôh jih. Bah binai keudeh, pajoh ju. Ha, eu singoh, gob meulangue lam lumpur, jih singoh meulangue lam darah singoh. Pajoh ju ata gob. Geujeuet bèk pajoh-pajoh ata gob. Nyang kuala ka pajoh-pajoh ata gob, ijok seulimut 10 ôn. Bagi siôn sikureueng cok keudroe. Mubuet ju inan. Makanya, nyoe keuh nyoe. Óh watèe taseumbayang, taseutôt ilèe garisan-garisan syarat sah. Syarat sah seumbayang peurtama suci badan, keudua suci, watèe cok pakaian lamari nak seumbayang, piléh saboh-saboh. Tunyok lamari, haram, haram, haram. Ban saboh mari péng hareuem ubloe. Na saboh miyueb halal, ban tatarék bajèe keumpanyong. Ka ngon bajèe nyan jak seumayang. Dong saf keue, Allahu Akbar. Awak likot coblos aku. Peue coblos aku lom. Ha. Mai keu lé ngon, "Oi, bajèe-bajèe sa ka seumayang halal. Man bajèe laén lagak-lagak that ko haram, haram, haram." Kana taseumayang bajèe hareuem han geutuwöng, sah teutap sah. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng ka suci-suci han geutueng. Maka pakai nyang suci, nyang suci. Péng bloe. Alian suci teumpat. Seumayang, meunyoe roh meupeugöt rumoh ngon péng hareuem, nyan payah peugöt jambo i luwa saboh. Ubé paih musala. Nah, saya Allah. Lheueh saleuem lewat ureueng. Luwa koe pawa halal. Ma rumoh beuria koe haram, haram, haram. Makanya, nyang seumayang-seumayang rumoh hareuem, nyan seumayang sah, tapi hana geutueng. Karena beda syarat sah ngon syarat geutueng. Makanya hati-hati. Makanya leubeh göt cit bu gob jok. Silop gob jok, bajèe gob jok, rumoh pih gob jok aman. Mo bantuan. Dak uroe kiamat dak peuriksa pih na trép. Pane rumoh bantuan lewat. Tapi meunyoe rumoh tapeugöt péng droe, dak habéh soal. Pane péng ka bloe anoe, pane péng ka bloe seumén, pane péng ka bloe beusoe, pane péng ka bloe plafon, pane péng jaweueb mandum. Gleh cit. Geujeuet leubeh göt rumoh gét na ju. Hana meuci lagak-lagak that tapeugöt péng hareuem, lagak-lagak na ju meunan ju aman keudroe. Tabloe amba-amba lé nan, ha, aman taéh. Pulo rumoh-rumoh ruhueng, hana payah bloe kipah angén-angén tamong rot unti. Moh raya-raya, lagak-lagak rumoh. Peugöt rumoh peuet-peuet tingkat. Sabab yo keu banjir. Nyoe jinoe hana peugöt lé rumoh-rumoh miyueb, kareuna yo keu banjir, peugöt manyang. Geupeutreun angén, nyang manyang nyan lé seupôt. Ici kan meunan, meugöt-göt ngon po angén, meugöt-göt ngon po ie, meugöt-göt ngon po apui. Soe po? Peugah bak Allah, "Idfa' anna warfa' annal ghala wal bala." Meunyoe dfa', bala nyang gohlom neubi bèk neubi lé. Meunyoe rufa', ata nyang ka na neupinah, ya Allah. Maka jih ladôm gurèe teugeumeudoa bala dua goe, "Allahumma dfa' anna warfa' anna." Nyoe kheun dua goe, sigoe meunoe, sigoe meunoe. Bèk meunoe-meunoe droeneuh. Meunyoe meunoe ju sabe-sabe boleh juga. Tapi meunyoe dfa', ata nyang gohlom neubi bèk neubi lé. Meunyoe rufa', ata nyang ka na neupinah. Mandum na po nyan. Po, ya Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, bèk neubi lé, ya Allah." Nyang keujeuet inoe manoe-manoe bak HP, manoe lam lumpur nyang ka geujok kan? Ha, kon jih manoe mantong gok-gok abéh manoe. Ha, malam pudeb HP, culok-culok ulèe lalu hop, nyang ka geujulok kan? Nyang ka jeuet, ka jeuet piôh keudéh. Bak TikTok nyan ka jeuet piôh, nyang hana-hana pakèk bajèe ka jeuet piôh. Sayang syedara-syedara tanyoe, nyang kurek-kurek buet sidroe tengok mandum. Nah, meunan maka mohon kepada ureueng nyang kurek-kurek buet, ka jeuet piôh. Sabab watèe geupeungok mandum teuh. Nyan, syarat sah seumayang suci badan, suci pakaian, suci teumpat menghadap, man teungku kiblat ka singèt-singèt droe inoe, ho nyang singèt keunan ju, bèk gadong paké. Nyoe kadang dilèe meunoe, jinoe meunoe, peue awai-awai hana sah. Ha, igok kayue teuh nyang teupeutak-peutak nyan. Ho-ho nyang singèt keunan laju. Kana ureueng tiep-tiep geupeusingèt ka lheueh geukalon ureueng nyang carông lhôh nyan. Iji maséng-maséng na keumahiran droe jih. Geuyue jok cangkôi bawa jak u blang, geuyue jok parang bawa jak u glé, geuyue jok bot bawa meulaôt, geuyue jok nyaréng bawa mupasi, geuyue jok laptop bawa keureuja kantô, geuyue jok polpen bak ibu guru, geuyue jok gapu bak aneuk miet, geuyue jok Quran dan hadis bak ulama. Tajok laptop bawa jak u blang dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagèe geutak ateueng. Ipo tombol. Hana mahir. Na ureueng nyang ahli teuntang kiblat, na ureueng nyang ahli teuntang hilal. Ahli hilal imè tropong hi lhôh. Nyang lhôh nyan pih syarat jih mata beuseuhat, hanjeuet lhôh nèk-nèk. Meunyoe nèk lhôh geupeuke ka teubiet buleuen, rupanya bulèe mata meukuén. Man hi buleuen. Hanjeuet barangkaho, na ahli maséng-maséng. Lagèe teungku carông seumanoe manyèt, peugaphan manyèt, seumayang manyèt, mè manyèt ujrat, nyang paham teuntang bumi, ahli bumi. Tanyong bak ahli bumi, padum thon jeuet tanom manyèt laén? Ipeugah 60 thon, siteungoh abad minimal. Paham ahli bumi. Tanyoe hana ahli, maséng-maséng na keuahlian droe. Na doktor, maka jih bèk bantah-bantah doktor. Geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Bék bantah-bantah doktor. Kiban peugah doktor, lagée covid hai bi mat, bék mat. Maka hana seumayang, hana peue-peue. Teukeudi peungeuet thoi jih. Ureuëng maté hana desya, nyang tinggai ureuëng tinggai. Nyang desya ureuëng tinggai. Meuseumanyek hana seumanoe culok lam kulkas, hana desya, iduek ureuëng. Nyang desya tanyoe. Tapi ureuëng asai lheueh meuninggai teutap meurusan ngon kuburan, walaupun manyét takeubah. Nyang hana Fir'aun hana keunong poh sabab sampoe Nuh mantong manyét jih. Teutap keunong poh. Ya, meunan. Nyoe syarat seumayang. Ka lheueh mandum ka paih syarat, tamong. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum geuhôi? Limong, cibileung. Suboh. Hayya 'alas shalah, sa. Hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhée. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet, limong kali peuet, 20 geuh. 20 geuh geuhôi meumeugrak han langkah. Meumeubeuet han punggong. Bak sekdes teugeuhôi. Peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté peunoh kantô geuchik. Watée geuazan, meusoe jak. Diazan pih nek-nek. Iga nyang pih hana geuazan pih hana awak laén. Gohlom geuculok cok keu kontak sigoe nyan. Makanya teungku-teungku, mak kana aneuk sidroe dua i rumoh kan, jok bak beuet keudeh. Han deuk bék yo, han deuk. Raseuki ka geutanggong lé Allah. Raseuki tanyoe lagée bayang. Singoh uroe ci jak lam uroe. Kana bayang sampéng kan? Ah, ci cok bayang. Neupoh bayang. Na gadôh? Bayang gob. Maksud bayang lôn, neujak droe nak bloh-bloh bayang lôn. Na gadôh? Han. Neucungke-cungke bayang lôn. Na gadôh? Han. Oh, teuh kujak lôn, na ijak bayang lôn sajan droe. Hôi jak. Hôi nyang tajak tanyoe keuneuk ijak bayang. Raseuki nyang keu lagée nyan. Meunyoe ka jatah lôn, ho lam kujak keuneuk ijak. Meunyoe memang jatah droeneuh, ata bak lôn jak bak droeneuh. Memang jatah droeneuh. Geukheun lé ureuëng jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi, rot u luwa, teungoh tapajoh bada, rot bak tanoh icoh manok ipeuplueng. Kheun manok memang raseuki lôn. Makanya keu raseuki bak mubacut bak ragu. Raseuki na mamluk, raseuki na mau'ud, raseuki na madmun, raseuki na maksum. Nyang mamluk, nyang mau'ud, nyang madmun, na nyang maksum. Raseuki geubagi peuet, bék ragu-ragu. Jak jok bak beuet, jak jok bak beuet. Nyoe meunyoe mak na aneuk agam sidroe dua neujok bak beuet, seunang droeneuh. Neu-eu teuh buleuen Ramadhan teuk ka geuwoe teungku-teungku ka geucok ulée miet. Subhanal Malikil Ma'bud. Nyang teupo até nyang teunang. Nyang dong imum, Allahu Akbar. Nyang ureueng inong ka geuteukeubie tabeng keu salok soe imum. Ikheun lé teutangga nyang ka aneuk sipulan nyan. Aneuk jih, seunang teukeudeh aneuk jih. Iwoe dayah idong imum baca mabud. Aneuk gob jak beuet pinah-pinah dayah keudroe, seunang teukeudeh. Tanyoe pinah-pinah cit. Nyoe deungoe lé nèk pinah Nusa Kambangan lom. Peue jeuet keunan. Makanya meunyoe na aneuk, jok bak beuet. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat jeuet tasuba. Tanaman laôt, meu'ah, meu'ah, jak sikula tanaman laôt. Ka panyang tajak sikula, 'oh meurumpok jabatan, pangkat, deurajat, 'oh maté tinggai keunangan. Tapi tanaman darat tajak beuet, adak hana jeuet taseumeubeuet, 'oh meuninggai manfaat. Cang jeuet seumeubeuet. Taduek lam dayah ka padum thon, na leueng ka abéh maté ngon tanyoe, bloh-bloh ngon tanyoe. Malém tan. Tapi dayah rot teuh. Seunang teukeudeh dayah. Ék seumayang hana tinggai. Ikheun lé ngon, padum thon ka dayah kah? 16. Peue jeuet keuh? Peue jeuet. Nyang hana jeuet ikah jeuet ilôn. Nyoe. Na jak ureueng ék beuet tanyong bak ngon, peue kitab. Awamé, kiban lapék. Lapék di bak gob. Ipeugah lé ngon kuneng, nyang kuneng-kuneng ipeuék mandum. Peulom damon, kiban lapék mirah, nyang mirah-mirah ipeuék mandum. Igoe ipeuék kitab peuet boh, iji 16 boh ipeuék nyang mirah-mirah. Tapi manfaat. Manfaat. Trép-trép jeuet keudroe. Trép-trép maté keudroe teuh. Nyang beuet bèe piôh. Maka jih mak meunyoe na aneuk ya jubak beuet. Neueun teuk buleuen Ramadhan. Ka geuwoe teungku nyoe tu. Maka jih teungku-teungku, watèe neuwoe gampông, bunyoe teungku. Nyoe tanyoe jak bak keudè, peuduek kupiah di meja, HP singét. Nyoe kupiah di meja. HP singét. Sigoe-goe teubiet lé bahasa Inggris. Nyan cukôp sakét teungku nyan. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe karena bèk-bèk roh teujadi lagèe nyan. Sayang, sayang. Nyang keujeuet jak jok beuet aneuk mak, nyak na soe dan imum. Bèk buka-buka dan buet. Nyoe ureueng azan bèk teuba macam. Hayya 'alas salah. Lheueh geuazan pih tan ureueng, geucok ulèe mic geupeucéng seulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Hana jeuet trok. Sayang. Geujeuet nyang muda-muda azan. Nyang muda-muda dong imum. Nyang muda-muda baca subhana malikil ma'bud. Seunang göt keudè gampông. Seumayang jamaah bèk tinggai, nyang hana udhur, tapi na udhur jamaah, dah hana geujak hana peue. Ka lheueh geutueng seumayang, geujak dak likot meulasah. Na ureueng lam mon, "Cok lôn. Cok lôn." Gak jingeuk. "Ya jamaah ilèe, kuwai deh kucok tu." Wah, hana lé. Cek wah hana lé ka timu pruet. Berarti na nyang udhur-udhur jamaah teuk tanyong bak gurèe-gurèe watèe beuet. Bèk lé na nak beuet-beuet mak gampông. Na, alhamdulillah, jak beuet. Wajéb jak ka wajéb jeuet, duek aju teubalèe. Mè mata-matai éh ju. Sami'na wa ata'na. Neutèe-tèe ka seulaweuet, sallallahu. Kheun bak ngon kawoe nyoe ka jak tawoe, ka jeuet nyan. Nyang geukira ureueng lam donya dua droe kai, aliman wa muta'alliman. Ureueng tumbeueng, ureueng jak beuet, nyang laén hana jun hana jén. Lala bak bueng keubeue hana kira ureueng nyan. Lam kitab tasawuf geupeugah, ureueng hana beuet sah takheun manyèt meujak-meujak, pi bèk neukheun hana teumé woe. Cit manyèt ka ureueng nyan, manyèt. Sah takheun tapi bèk neukheun. Makanya nak beuet, beuet, jak ayo. Teungku kitab bah, mah hana tu'oh baca, jok keu ngon. Teuék teumeulasah jok, pat kitab. Mai droen, hana tu'oh baca lôn. Mè. Teungku ngon pih na mè kitab, mè ju, pukah. Teuma sigohlom pukah, eu teungku, ho teubai keu pukah. Bèk teuk teungku teubai uneun, tanyoe teubai wie. Nyan hi that aneuk muphom mah. Ha. Aliang pukah, ho nyang teubai teungku keunan teubai tanyoe, ngok-ngok mantong. Jadi teungku ka muphom, muphom. Ha, kalon-kalon tok. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat babah teugunci nyang meututoe jaroe gaki. Ho kamè jaroe lôn bi lôn mè-mè kitab. Ho kamè mata lôn bi lôn kalon kitab. Kalon-kalon tok hana baca. Teumasok pahala kalon Quran walaupun hana beuet pahala kalon dum. Eu-eu tok. Lop lé meunoe. Eu lé lôn, lop lé lôn. Keulakok lop-lop beuet tan. Keu peurumoh lôn dah na kubeuet nam kulak dah meulop tan. Dum pahala nyan. Hana pahala baca, na pahala kalon. Maka lôn atô bunoe. Ibadat mata kalon Quran, kalon wajah ureueng. Cit nyang keujeuet nyang na mak nyang kalon-kalon. Tapi bèk jak duek ikeue mak, jak beli mak. Kalon mak peue kalon-kalon? Ibadat mata. Maksud kalon beuseuring kunjong, jak kunjong mak. Tapi nyang jak-jak beuet, jak beuet ilèe. Bèk ban tapeugah nyoe that woe. Abu, peue nyak? Ya, eu mak. Keu lé abu, kacok mak-mak kamé ureueng. Iji tajak beuet tanyoe lagèe Imam Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i jak beuet, lagèe jak jok lé mak, "Neuk Muhammad Idris Syafi'i beuet neuk." Beuet. Göt mak. Tanyoe meurumpok uroe kiamat. Ha, ambai ajo beuet. Lheueh geujok bak dayah uroe kiamat meurumpok. Ini nyang kon, duek jih boh. Enteuk tem rot boh rieng kuat cok. Meuko jih taak woe. Kawén macik woe. Sunat aneuk tetangga woe. Panen boh drien woe, keumukoh woe. Laula lim-lim laka sura alim, dan meukon kana-kana that jai ureueng malem. Gaji bèk woe-woe, duek ju lam dayah. Nah, tanyoe mak-mak jak beuet, jak beuet. Nyang phon teuk rukon-rukon seumayang 13, rukon uduk nam. Bateue uduk padub? Hom. Bateue seumayang? Siblah. Ha, ka seumayang dong. Teukeubi. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lhèe boh, ya. Kasat, ta'arat, putak woe. Gabuk. Na gabuk neuwoe, mak hana kan? Duek meunan kan? Droen duek lôn dong. Oh, na kursi. Ada jeuet duek kursi nikah janda. Bukan. Mak. Bukan, lôn peugah tanyong. Takbir nyang peutamong lhèe boh kasat, ta'arat, Allahu Akbar. Ha. Ladôm panyang bar trép tamong. Allahu Akbar. Hanjeuet nyan. Bèk panyang bar, panyang Allah jeuet, bèk panyang bar. Allahu Akbar. Hu, kon u. Hu Akbar. Tapi beumangen bacut, bèk brat that, pi bèk ipoi babah teugok. Allahu Akbar. Nyan itu mé peunyakét wih-wih yo tu. Nyan yo dah. Nyan meunyoe itu mé peunyakét nyan nyang dong imum nyang ka meusibah. Sah berdepan dan merapat, makmum dum likot. Gaya na keunong peunyakét nyan. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah, nyan ka ragu. Na itamong niet peue hana? Nyoe hana itamong ka hana sah seumayang. Hana sah seumayang ka tatanggong teugok sambung sah. Iji pi teupeu hana itamong seumayang. Alah, kiban cara. Alah, daripada taulang lom ikut deh. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum pikir rukuk. Igaknya, bismillah. Peue nyang meunoe seumayang? Na nyang bangai lam kawan. Hoi, engkau imum peue nyang meunoe? Ikeudeungon, bèk beuhaba deungon seumayang. Ka bateue jih lom. Itu kata botu untông hana beuhaba lom jih lom. Habéh meusibah gob tu. Nyang itu mé peunyakét nyang ka habéh dia. Ladôm bak uduk kotem. Nyang bulèe keuneng ka peunoh lam kulah. Nyan nan dupat keunong peunyakét. Peurtama, meuludah lam WC. Nyang keunong. Bèk meuludah-ludah lam WC. Asai ka tamong WC, papu-papu bèk. Nyang keudua, bèk peugah haba lam WC. Nyoe peutamong HP-HP, telepon. Ikheun meugema that su bang goe lam hotel bintang limong. Peugah haba lam WC. Hanjeuet keunong peunyakét nyan. Nyang keulhèe, pajoh makanan lam WC. Nyang keunong. Maah, kamoe agam, bèk tamong-tamong rukok lam WC. Keuneuk ubé khém u. Nan mantong teumpat Iblih bang khém. Karena teumpat Iblih kan kupalang mon. Maka jih ureueng tamong lam kupalang mon hanjeuet pinah pakaian, karena na Iblih. Na Iblih pakèk pasahan. Mana eu lé Iblih? Ah, mana? Ah, kon kai lé. Takbir, Allahu Akbar. Lheueh takbir, baca doa iftitah. Abéh doa iftitah, nyang baca-baca limong. Takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet dalam tasyahud, saleuem. Nyan nyang wajéb-wajéb baca. Nyang laén sunat. Nyang baca-baca nyoe beugét. Maka jih watée duek-duek di rumoh mita kitab peurukunan, peuduek bak panteue, baca atta, atta. Nyoe pih saboh macam at, at, at. Peue cit at, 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 at inan. Fatihah beugét. Huruf Fatihah 156 boh huruf. Bék tinggai-tinggai. Nyoe pih Fatihah meukeuleuh. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma baca. Rakaat phon arwah ma, rakaat keudua arwah yah. Ubena arwah beutôi mandum seumayang nyan. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungoe. Iya, kena bang, bang. Na sah, ya? Alhamdulillah ka carông. Pane na nyang meujeuet keu buet tan. Beugöt Fatihah. Nyan, Fatihah bupa, Bismillahirrahmanirrahim. Tanyong bak gurèe tajwid. Ilôn tajwid hana göt paih. Ha, ilôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Maka jih meurunoe, gurèe-gurèe tajwid lam gampông jaga beugöt. Karena ureueng peurunoe-peurunoe Quran. Ureueng peurunoe Quran nyan indah, lagak. Rumoh nyang bercahaya u langèt tiga. Pertama, rumoh ureueng baca Quran, kedua, rumoh ulama, ketiga, masjid nyan nyang tumboh cahya u langèt. Maka jih rumoh ureueng baca Quran indah. Jaga ureueng baca Quran, bèk anggap-manggap hina. Karena gobnyan dari Quran phon jeuet tabaca kitab. Gobnyan nyang peurunoe, anakum, banakum, tanakum. Watèe ka malem hana yum lé. Watèe uroe raya jak kunjong, mè seudeukah. Na jak-jak uroe raya bak gurèe mak? Na, mè seudeukah 20 ribèe. Sithon 20 ribèe seudeukah. Nyan padum, nyoe sithon 20 ribèe padum, sigoe seumeubeuet waitoh, waitoh. Mè kuéh-kuéh keu gurèe. Nyang kuéh pih kon kuéh leumiek, loyang, karah. Igoe gurèe sineuk teuk sigoe ngon loyang adoh. Kan tamè boh-boh lu kukus keu gurèe. Mè susu-susu, peureuga péng ôn mirah meudua ôn. Teuleupah tawoe tanyoe teugeupniek amplop tinggai geutanyoe lom. Nyoe teugeupniek sigoe ngon amplop teupniek. Ôn mat parang lam amplop. Taubeuet anakum, anakum ka meuthon. Watèe uroe raya ôn mat parang. Maka jih sayang keu gurèe. Gurèe Quran jaga. Bèk nyang kunjong-kunjong cuma gurèe-gurèe nyang peurunoe kitab. Gurèe peurunoe Quran hana soe kunjong. Uroe raya jak kunjong gurèe-gurèe Quran nèk-nèk dum nyan. Nyang keu gobnyan nyang seupôt-seupôt tanyoe ngon poh-poh kaso jameun. Ka beuet. Hin, irama pi irama piyong ngon. Hin. Lheueh beuet ngon hana jijak woe lé beuet yoi. Makanya jaga gurèe. Sayang keu gurèe-gurèe Quran. Nah, gurèe baca kitab juga sayang. Seumayang baca Fatihah. Aleuh Fatihah baca ayat. Ayat baca. Teungku, meusu kulhu, suboh kulhu, luho kulhu, asa kulhu, maghrib kulhu, isya kulhu, jeuet? Jeuet. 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 Keu lakoe kulhu sabe. Keu peurumoh roh dapat keulebihan lom. Kareuna soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala 10 juz Quran. Meunyoe baca surah Ikhlas, pahala 10 juz. Sigoe baca 10 juz. Dua goe baca? 20 juz. Lhèe goe baca? 30 juz. Soe nyang baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" sampai habéh, 8 juz. Soe le pahala? Le kulhu, meunyoe kulhu 10 juz. Meunyoe "Inna anzalna" 8 juz. Maka jih lam buleuen Ramadhan dua boh geuboh sabe. Kulhu, "Inna anzalna". Na nyang keu lé sah na ayat laén. Keu hana laén, nyan pahala le that. Pahala that. Kulhu tu. Ha, maka jih seumayang bèk tinggai. Ayat teuseurah, baca panyang boleh. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri, saboh huruf pahala 100. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang, saboh huruf pahala 10. Nyang paleng le lam sembahyang dong. Maka jih watèe neudong, nyan neubaca Quran neubeuet laju. Teungku, meuseu lôn mat Quran jeuet? Jeuet. Ladôm inoe geupeugöt lagèe beuntuk meja. Beuntuk meja. Ah, seumayang laju, deuh, deuh. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah. Kalon meunan. Paih tikhan ka hana muphom lé. Oh. Iteubiet su, peue nyoe? Keupeue meukeumpu nyoe? Bak droe meukeumpu nyoe ka masalah. Iya meunyoe hanjeuet lé, Allahu Akbar. Meunyoe hanjeuet lé rukuk laju. Ah, meunan. Boleh. Meuseu mat Quran boleh cit, boleh. Tapi watèe rukuk mat. Watèe sujud peutreun, bèk watèe sujud tiek sujud hanjeuet. Hana hormat ngon Quran. Meulagèe baroesa mantong watèe banjir-banjir keu na Quran nyang teurendam. Nyan cok Quran nyan lumpur, rhah lé ngon ie suci menyucikan, seuleusai rhah jeumur, meunyoe memang hanjeuet lé tabeuet, simpan deungon nyang lagak. Simpel lagak. Bèk lôn tanom Teungku, bèk. Lheueh tatanom, meuninggai tanyoe, ipeudong rumoh tang Quran tanyoe tanom. Hana soe teupeu singoh, bèk tanom, simpan, simpan. Ha, keubah beulagak teumari. Ha, meunan, simpan. Tapi rhah ilèe. Quran, meunyoe keunong èk cicak, wajéb rhah, walaupun bulut Quran. Karena èk cicak, Quran han jeuet keunong najis, rhah. Han jeuet keunong najis Quran. Maji Quran watèe neumita dari keudè, diyue boh lapék sampul, sampul nyang plastik. Jadi dak keunong èk cicak, dak tarhah mudah. Han jeuet keunong èk cicak, dosa, dosa. Neuk. Aku, ya Allah. Ka keuh hok meuhak ureueng peugah lé. Keunan jeuet-jeuet yue siat teuk. Ha? Mudah-mudahan beujeuet keu aneuk. Haji keu aneuk. Bukai. Oke, lôn peugah mak. Seumayang. Alheuh nyan baca ayat, ayat baca. Abéh baca ayat rukuk. Allahu Akbar. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Jaroe, jaroe. Ha, 5, 10, 15. Ka bunoe ka bateue. Iji meunyoe rukuk, sami'allahu liman hamidah. Beuseungab jaroe. Hana mot-mot. Nyoe rinong lam teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Ka bunoe ka bateue nyan. Na nyang sujud peutreun teuleukom. Allah. Jadi lagèe keupeue neuleueng teuleukom kok khèk biang salah. Na sah nyan? Pat tacok sah nyan? Hanjeuet sujud di ateueh, karena teuleukom iék, watèe tabeudôh iseutôt. Ah, makanya sujud. Ah. Allahu Akbar. Sujud. Watèe sujud beukeunong ngon anggota tujoh. Ya kan? Anggota tujoh padum boh? Ha, sigoe tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tu. Oh, saboh teuk ulèe. Ah, Allahu Akbar. Mandua boh bak musala. Bèk saboh bak musala, saboh bak punggong. Lebih ma'ala, lebih ma'ala, lebih ma'ala. Abéh seumayang jeuet peulé geureupéng. Bateue ah. Meunyoe ureueng na beuet taturi geumaro. Maksud na beuet kan gata imieng, tempel ilèe, tempel. Tempel anggota rayeuk, nyan tempel. Lé tempel mèk-mèk ju. Ah, ah. Nyoe adak meutujoh goe han bateue, sabab sineuk. Ah. Nyan na beuet, nyoe hana beuet. Lagèe wa nyoe lam Seulawah teutajak u Banda lakèe pisang. Peue cit meunan? Nyoe bateue, 5, 10, 15, peue lom. Meunyoe na beuet taturi ju, cara geumaro sineuk nyan na beuet. Ah, nyan bateue. Ah, alheuh nyan sujud. Teungku, watèe sujud pawai teuôt, pawai jaroe. Barangkali sah. Awai jaroe sah, awai teuôt pun sah. Nyang bèk awai ulèe. Meunyoe sujud awai ulèe, hana beudôh lé. Awai jaroe boleh, awai teuôt boleh. Di antara jaroe ngon teuôt toh afdal, afdal teuôt. Afdal teuôt. Allahu Akbar. Sujud. Alheuh nyan tempel. Aneuk gaki peudong. Peudong. Kana geuyue peudong blah deh blah noh. Ah, teungku lôn ka ceumkam. Nyoe ubé-bé item dong. Tapi bèk neudong bak teungoh, takot watèe duek tahiyeuk meusak yue punggong ngon. Enteuk bèk sambot nyoe. Hai teumé lheueh tahiyeuk. Ah. Kok jih meunyoe ka sakét, kaifa amkana ju, bagaimana mungkin aju. Selesai baru baca tasyahud. Lheueh tasyahud saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baca istighfar tiga kali. Soe nyang baca istighfar tiga kali setelah salat, maka Allah ampuni dosanya sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di tepi pantai, Allah ampuni istighfar tiga kali. Istighfar na lhèe macam. Le istighfar. Na nyang tu'ét, na nyang panyang. Nyang tu'ét, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Nyang tu'ét. Nyang panyang, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyang meuirama, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah." Astaghfirullah minal khataya. Nyang irama. Sibaca istighfar. Lheueh nyan baru Allahumma antas salam. Abéh nyan baca zikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Rateb tajam jeuet tapi beurôh. Meunyoe nyang tu'ék-tu'ék leubeh lagak nyang panyang-panyang. La ilaha illallah. Nyan lagak lom. Tapi meunyoe tajam jeuet, beurôh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan rateb. Boleh tajam, tapi beurôh. Abéh rateb, baru baca peue nyang tabaca. Soe nyang baca rateb lheueh seumayang, tapi beumeusambong kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan 24 boh huruf, tujoh boh kalimat. Soe nyang baca dobel dua, geupeuamphon desya, 24 saah, geutôb neuraka tujoh. Karena tujoh boh huruf. Makanya nyan watée baca beudobel dua, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" beudobel, nyan geutôb neuraka tujoh, geupeuamphon desya 24 saah karena 24 boh huruf. Ahli nyan baru doa. Ad-doa ra'sul mukminin. Ad-doa ra'sul ibadah. Doa nyoe panghulée ibadat. Ureuëng baca doa, amin-amin tok. Soe nyang baca amin, Allah peujeuet malaikat peuet droe bak huruf amin. Alif, mim, ya, nun. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Amin, amin tok. Hana payah baca doa, pangkai amin. Amin. Tapi beuet jaroe beugét, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh. Nyoe meunyoe ka meunoe ka brat boleh. Panyang boleh. Teungku, na ureuëng kan, teubaca doa lé Teungku Imum, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha beuduek. Nyan kiban na? Nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi pijeut, hana pijeut. Pasrah that, hana meucit that. Jaroe inoe beuduek. Beugét ah. Amin ya Allah. Sigoe amin, peuet droe malaikat. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Abéh, Teungku meuseudoa basa Aceh jeuet? Jeuet. Tapi nyoe basa Aceh beuna basa Arab lé bak phon. Meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lhée boh. Nyan basa Aceh aju. Nyan meunyoe basa Aceh kok le phon lakée. Poh 8, poh 12 lom habéh. Ya Allah. Neubi ya Allah beuseulamat iman lôn. Beuseulamat iman lakoe lôn, beuseulamat iman aneuëk lôn, beuseulamat iman mak lôn, beuseulamat iman keuluwarga lôn. Ya Allah, neubi beumudah raseuki lôn ya Allah, raseuki nyang haleue ya Allah. Nyan lakée aju. Ka panyang ka hawa laén, ya Allah. Neubi biet keu buleuen meutuah ya Allah. Neukira aju ya Allah, ka yue kira hawa Allah. Nyan bék roh yue meukira hawa Allah. Doa bék rinci, bék umum. Doa bék rinci, bék umum. Maksud bék rinci meunoe? Bék meuatô that. Ya Allah, neubi biet kupeugöt rumoh, biet kupeugöt rumoh, alian kubloe piréng, sendok, glah, alian cupé, alian ranjang, toilet, ya Allah, biet kubloe spring bed, kipah angén. Bék neuatô, nyan bék rinci. Maksud jih meunoe, "Ya Allah, neubi biet lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh." Ha, kian. Nyang keujeuet doa bék rinci. Keudua bék umum. Maksud bék umum, ya Allah. Tanyoe adak hana, meusé Allah siat geuteupeue, lam até droeneuh geuteupeue, lam até lôn geuteupeue. Tapi kareuna hana tem lakée han geubi, beutalakée geuteupeue, geuteupeue. Lam até droeneuh geuteupeue, peue nyang hawa, peue nyang hon geuteupeue. Hawa keu moto, hawa keu honda, hawa keu rumoh, geuteupeue. Tapi han talakée han geubi, beutalakée. Tapi watée talakée bék umum. Bék meunoe, "Ya Allah, ata sikan teupeue poi payah peugah malam. Neubi ju, ya Allah." Han jeuet meunan. Peugah bak Allah, sikrek-krek peugah. Bék rinci, bék umum. Alheuh nyan watée neumeudoa, ka abéh seuleusai doa ngon basa Aceh, tôb wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillah, rahôb muka. Alheuh nyan bék ilée beudôh bak seumayang, baca peuet boh bait. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. Ya Allah, syeuruga Firdaus keu lôn han patôt, nuraka jahim han ék lôn theun watée neutot. Neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha, kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya. Desya ulôn lagée anoe dibinéh pasi, oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Baca dan nyang lheueh salat. Cuma bék pakai irama. Irama, irama droe tu. Hila, hila. Keu lakoe ka iem keudeh keumpah that irama keu nyan. Nyan meunyoe geuiem bak punyueng lakoe baca lom. Soe nyang baca إلهي لست للفردوس أهلا, lheueh seumayang lima waktu, لا تموتن إلا وأنتم مسلمون, han maté keucuali dalam, nyan. Jeuet na tanyong kan? Jeuet, teuma hana baca kan? Baca. Abéh seumayang, seuleusai seumayang, إن أول ما يحاسب الناس به يوم القيامة الصلاة. Nyang paleng phon that pareksa uroe kiamat, salat, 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 paleng phon that. Maka ureuëng nyang hana salat, nyoe desya nyang paleng raya ureuëng tidak salat. Maka jih adék-adék, abang-abang salat, mak salat. Bék gadoh tuléh-tuléh bak HP, "Aku jadi imammu." Lôn tuléh seumayang tan. Droeneuh mak pih meunan, mita meulintée nyang na salat, hana meucéh na moto. Moto malam nyoe peureulée, malam nyoe na, han ék tabloe tamutang, han ék tabayeue tajok pulang. Urusan ma moto gob. Tapi meunyoe meulintée na seumayang seunang, seunang, na seumayang, na salat. Ban kiban cara tamita meulintée na salat, undang u rumoh, seumeugréb. Trok u rumoh. Cok HP bak aneuk tanyong, toh nyang ka reuncana, nyoe pat nyoe. Yue jak keunoe u rumoh. Mé HP neupeugah bak lôn. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh mak, pajan mak, pajan ka meukawen ngon aneuk lôn? Lôn deungoe-deungoe reuncana ngon si adék ya. Insya Allah mak. Ah, jeuet. Tajak aju keunoe sigohlom mugreb, kareuna lheueh mugreb trok awak laén. Nyoe nyan bahasa mak. Sagam nyan hana meunoe. Bulat sigohlom trok mugreb ka troh rumoh. Peudong honda-honda, tamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan mak ka preh ju ngon ayah. Ka duek bak ruang tamu. Barô keuneuk peuphon peugah haba, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka su adan meulasah. Kheun ayah, "Nyoe ka mugreb." Lheueh mugreb tasambong peugah haba lom, taseumayang ilée. Ah, Tak tueng seumayang ju lé. Ha, nyang calon dara barô kai kheun. Khusyuk asyuk. Khusyuk asyuk. Iji lagèe aneuk kurma lah bah. Ha, ka uduk, ka leueng sajadah bak ruang tamu. Keulayak nyang peurasaan batuk bacut. Gata tudong-tudong imum siat. Latih jalan linto ka keuneuk meuramah. Keu makmum mantong tadong, keu imum teupot nyoe lom. Ka paloe. Di dara barô kek, kek, kek. Tung, tung. Tung, tung. Tung tapi-tapi na bèk along aku jadi imam mu, teupot nyoe dong ju. Ka keu, ho dan jak ada masih kalau rumoh gob. Maka mungkin dia wo. Halah. Ayah tua ka mak ju, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Mak tuan kai dalam, ayah tuan. Dalam dara barô dalam. Tinggai linto nyang akan keuneuk meuramah sang. Halah, tadong ju pai idong-idong ju. Hatta ka leupah tatuléh jadi imam mu, keuteupot nyoe phon. Tapi sibangai-bangai ureueng Fatihah leupah. Allahu Akbar. Tuan ni. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hana preh gob sidroe ya. Dayah tuan pih hana that geupeureumeun. Ayat, ingat nyoe peue ayat tabaca. Tabaca panyang hana nampak piôh, tabaca tu'et hana hi imam, imam mu tu. Nyang sedang-sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayah tuan, amin. Tinggai geupeujeuet ka dua geu amin. Dua kali rukuk, Allahu Akbar. Lheueh saleuem keu lé tuan. Peujeuet dua geu amin seupôt nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe calon meulintèe, seupôt nyoe keudeuh ukeue bak gajak lé keunoe. Hanjeuet keu buet lagèe nyoe tajok aneuk teuh, reuloh aneuk teuh. Makanya neueu meulintèe minimal nyang na seumayang ka jeuet, nyang na salat. Adék-adék pih meunan. Adék-adék pih meunan. Karena salat nyang pertama. Salat penting jih watèe di saat tamong kubu, nyan nan phon. Ban geucok dari rumoh geumè u jrat, geuusong lé ureueng geumè teubaho, ka tanyoe jak u jrat. Nyan watèe geumè u jrat, na lambaikan tangan lam kurunda, teuma han deuh, meunyoe deuh pih han tajeuet ba. Ibu jaroe lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Nyang meuseudeuh keu lôn keu imum ceupeutron lé, jaroe ka dibiet lom. Han deuh katanya. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Mè ju jrat. Troh u jrat, peuduek binéh kubu, beudôh ureueng pinah aju nyan mandum patamong lam kubu. Nyan watèe lheueh peutamong lam kubu, nyang dong-dong binéh kubu baca Inna anzalnahu fi lailatul qadri tujoh goe. Bak abéh tujoh goe baca bak tanoh lhèe neuk. Lhèe neuk tanoh reugam-reugam, baca Inna anzalna sampoe abéh tujoh goe baca. Lheueh baca, jok bak teungku nyang na lam kubu, yue peuduek bak bahô sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mentafifkan pertanyaan kubu. Lheueh nyan urôn ju tanoh, lheueh selesai tarôn mandum, peuduek batèe, pula bak lawah, plè ié beudôh woe. Abéh tawoe mandum ka trok. Meunyoe malaikat pencabut nyawa, malaikat maut, sidroe kirém. Malaikat pembawa rezeki, sidroe kirém. Malaikat peutrön ujeuen, sidroe kirém. Malaikat lam kubu padum droe? Padum? Dua. Nyang laén sidroe-sidroe, trok bak lam kubu ka dua. Soe brat ateueh ngon dalam? Dalam. Nyoe na reuncana tamong peue hana? Hana? Mana peue hana? Lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan teuh mandum malam nyoe. Nyang model teubiet dari rumoh sôk silok kireuh-kireuh ilèe nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilèe kalau tamong lagi. Adak nyan tamong pike rak rayeuk, rak ubeut ilèe tamong. Hana trép lé nyan. Watèe duek ngon-ngon cerita-cerita, ilôn saka keunong keurupuk muling hanjeuet kunyue lé watèe keuh. Nyan hana trép lé nyan. Iteuôt deungon ilôn lagèe kah, tiep beurasa keunong bak panah, icop keunoe inoe tumboh watèe keuh. Nyan hana trép lé nyan. Nyoe lôn kalon hi nyoe cit wajah-wajah le cerita mandum. Ha? Hana trép lé kajak woe bak Allah. Na yo kuburan boh hana? Yo, keumah yo tu kuburan. Kuburan raudhah min riyadil jannah, kuburan lubang daripada lubang neraka. Maka jih takot nyoe. Lheueh geutanom trok malaikat. Ya janazah, beudôh. Teuduek lagèe thot. Mandum geukapan ho, benteng balong lôn bèk lôn tamong. Ya janazah. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Jeuet tajaweueb. Keuh Teungku, meuteumé tapai jeuet Teungku. Keuh nyang tapai meujaweueb. Nyang tapai nyoe nyang meujaweueb jih. Han keumah ata nyan. Makanya adik-adik, adak tajak sikula panyang-panyang, hana gata nyang lam kubu. Wa ma matematika. Hana. Wa ma fisikatuka. Hana. Nyang geutanyong man rabbu. Nyang keujeuet droen bèk neujak-jak beuet. Ilôn mak teukulang kan seudeh kupina kan, tingat lôn pina. Lam keuadaan banjir, geuintat aneuk rumoh sikula. Lam banjir geukok geuintat. Beuet likot moh, meugeupeurumun han. Wah, teukeu, ya Allah, peue jeuet meunoe lé? Beuet hana geuintat meunan. Amai keuna geupeuék ateueh honda geuintat bak dayah, bak pintoe dayah geupeudong trôn beuet. Pak péng, meureubai sapo. Hana. Na kajak-kajak, kajak dan keunan. Teutanyong, hana jak beuet ka baroe, hom teungku kajak peuék layang. Dak tacok awaknyan taboh teurajée tapeuék layang. Alah kiban bak beuet. Meunyoe bak rumoh, nyoe hana beungéh lôn rumoh sikula, sabab lôn ureueng jak sikula cit. Tamat man ilôn. Tamat. Pi ijazah hana tuho lé lé hoka. Pokok jih nyang peureulèe lôn keumeung peugah, beuet neujak jok beuet mak bu beuleuleung keu beucucu, donya pi beuna akhirat tatuntut. Meujak beuet, beuet. Lagèe bahasa meurunoe, bahasa krek-krek sapeue beujeuet teuh. Bahasa Inggréh beuna dua krek. I love you ngon smoking. Nah. Hah? Bahasa Indonesia beuna dua krek. Hah? Pat teuntèe teuk keunong ceuramah keudéh u Batam. Nyang deungoe awak nyang bahasa Melayu, bahasa Aceh hanjeuet jih. Kai tanyoe, geutanyoe mandum, apa ngomong tu, Ustaz? Peugah teulah gob tanyoe hana teupeu. Makanya payah taikuti irama. Padahai na salah-salah mandum. Maka jih sikula beuna, beuet pi beuna. Bèk kula mantong, lam kubu. Hana gata nyang teuh, wa ma matematika hana. Tinggai mandum mata nyan, lam kubu man rabbu, jawaban jih ata lam seumayang. Meunyoe yakin taseumayang, insya Allah leumpang. Man rabbuka, Allahu Rabbi, karena lam seumayang Allahu Akbar. Wa man nabiyuka, geutanyoe teuh nabi, lam seumayang na taseubut nabi. Wa ma imamuka, teuh imum, lam seumayang na tabaca Quran. Wa ma kiblatuka, teuh kiblat, lam seumayang dada marah kiblat. Wa ma dinuka, teuh agama, lam seumayang, ureueng nyang seumayang ureueng peudong agama, ureueng hana seumayang ureueng reuloh agama. Maka jih jaweueb dinul Islam. Geutanyong keunam, ya janazah, wa ma tauhiduka, teuh tauhid, mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan afal. Wa ma ma'rifatuka, teuh makrifah, membedakan teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. Wa man ikhwanuka, teuh saudara. Mukminin, mukminat. Lam seumayang kadang tabaca mukminin bak ujong doa iftitah. Wa ma ana minal. Maka jih jawaban jih dalam seumayang mandum. Abéh geutanyong bak lapan, teudong ureueng lam kubu, paih tari. Nabi Muhammad teudong. Geutanyong lé malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe ureueng agam nyoe? Soe nyoe? Tapi meunyoe tanyoe galak keu Nabi, rindu keu Nabi, leumpang. Nyang malaikat, "Habibi, habibi, Rasulullah, Nabi lôn nyoe, Nabi lôn." Leumpang. Tapi meunyoe hantom saleuet keu Nabi, geumeudoa-doa. Itu biet su. Oh, deungoe-deungoe. Aku deungoe-deungoe. Geubeuet teungku apam geuseupôt. Ku deungoe, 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 deungoe. Nabi tai turi. Makanya secara setor tanyoe bak Nabi kiban. Allah na neupeujeuet sidroe malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet, khusus. Lôn baca, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaikat nyan geudeungoe nyang lôn baca. Geuleuh geudeungoe geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata nyang beunama Fulan bin Fulen ucap seulaweuet keu gata." Sigoe lôn kheun, sigoe geujak. Dua goe lôn kheun, dua goe geujak. Siuroe lôn kheun 10 goe, 10 goe geujak bak Nabi. Siuroe lôn kheun 100 goe, 100 goe geujak bak Nabi. Nama lôn, nama mak lôn, nama ayah lôn, na tracing bak Nabi lom? Hai tiep uroe geupeugah. Hana muphom, ha? Lôn reuncana. 2029 na ék caleg. Reuncana. Nama lôn na tracing bak ureuëng? Hana lé. Poto-poto lôn singoh watée kucalon caleg, kutipék-tipék lam gampông. Nyoe droen pasti watée tamong lam tong jak cop. Jéh, teungku nyoe ka. Ilôn nyan ju. Pluk, cop. Tumboh bak mata lôn. Nyang peureulée peugah, nama lôn, poto lôn na tracing bak masyarakat? Hana, kareuna seuréng lôn jak. Jadi, meunan umpama, sigoe taucap seulaweuet, sigoe geujak malaikat bak Nabi Muhammad. Dua goe taucap, dua goe geujak. 100 goe taucap, 100 goe geujak. Nama tanyoe tiep uroe geuseubut bak Nabi. Nabi ék hana geuturi tanyoe uroe kiamat? Meunan kubu mantong geuh. Oh, nyoe nyang kirém-kirém saleuem keu lôn. Ya Rasulullah, nyoe lôn nyoe. Seunang keudeh. Nyoe kon hana Allah. Tiep uroe lhée goe. Lheueh suboh lhée, lheueh luho lhée, lheueh asa lhée, lheueh meugreb lhée, lheueh isya lhée. Kureueng kali lhée, 15. Lhée kali limong, 15. Koh suboh na jaga tinggai 12. Siuroe seumalam seulaweuet keu Nabi 12 goe. Ék taturi Nabi lam kubu nanti. Maka jih nyoe woe nyoe ka jeuet peuleueh seulaweuet. Bujai. Bujai. Na jak u blang, mak? Ha, sarat seumula. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok göt? Nyoe kon, na kajak khauri baroesa. Na ka linto hana jeulaih. Khauri pih meugah si leumo, droe beupanah mandum. Seudeukah ka lheueh kuboh 15, kuweuek 10. Putra lam blang dumia. Gadoh fitnah gob, upat gob, caci maki gob, dengki keu gob. Bék lé, seulaweuet, seulaweuet. Nyang sidroe sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sidroe teuk salatullah salamullah. Nyang sidroe teuk thala'al badru alaina. Nyang sidroe teuk hana teupeu. Nyang hana teupeu. Aku cok. Pokok jih cok ju. Nyoe kan teungoh seumula mupat mat lé keuieng. Nanti rukuk lé lom. Rukuk poh 7, i'tidal poh 1. Mupat saja. Bék lé dengki-dengki keu gob. Di langit ada matahari, di bumi banyak orang dengki. Mulutnya tajam-tajam, tak jaga perasaan, suka mencari kesalahan orang. Teungoh seumula cari-cari salah gob. Kupu dah seutôt-seutôt aéb gob. Soe nyang buka aéb gob, geubuka aéb tanyoe lé Allah Taala. Soe nyang som aéb gob, meusapat ngon Nabi dan meuninggai. Nyoe kan seulama na HP, aéb gob jungkat mandum. Padahai nyan ka gadôh ata nyan, cungke lom. Mubuet ju, preh uroe kiamat. Geubuka aéb tanyoe singoh hana meuho tajôh nanti. Maka jih nyoe bék lé tanyan, banyak-banyak salawat. Nabi Isra dan Mi'raj geujak cok seumayang geupeutreun keunoe bumoe. Watée geupeutreun seumayang siuroe simalam limong boh watée 17 rakaat. Geuyue seumayang bak tanyoe berwaktu-waktu. Na ibadat khusus teumpat, khusus waktu. Na ibadat khusus teumpat, hana khusus waktu. Na ibadah khusus waktu, hana khusus teumpat. Na ibadat hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Nyang khusus waktu, hana khusus teumpat, sembahyang nyan hana khusus teumpat. Khusus waktu. Jeuet seumayang luho poh 11? Han jeuet, khusus waktu. Teumpat jih leubeh mulia dalam masjid. Nyang keudua, khusus teumpat, khusus waktu, yaitu haji. Haji payah peubuet buleuen haji, teumpat jih u Meukah. Kadang hana péng jak peugleh seulawah, jeuet tawah lam seulawah? Han jeuet, karena khusus teumpat, khusus waktu. Tu. Nyang keutiga, hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Contoh, baca Quran, nyan hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Maka jih jeuet beuet bak kubu, na beuet kuburan nyoe. Nah, beuet. Teuma ureuëng beuet bék lakée ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakée. Geujak ureuëng gampông, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, neujaga kubu lôn, mak lôn, padum simalam?" "2 juta." "Meuhai that ko, jaga keudroe." Pane meuhai 2 juta. Man ka tabeuet bak kubu. Nyoe teungku-teungku nyang beuet bak kuburan, bék main-main HP bak kubu gob. Bék teuk na ngon video call, "Ni, di kuburan ni. Ni tilawatil kuburan ni." Nyan meunyoe roh bak kubu mak lôn, kukoh uruk, na meungon saboh teuk. Bék main-main HP bak kubu mak gob. Igoe ijak tanyoe baca Quran, baca Quran. Man na ureuëng peugah bid'ah goe, nyang peugah-peugah buet laju, nyang beuet-beuet laju, hai tam dawa lé donya akhirat kiamat. Hai tam dawa malom nyan, nyang peugah-peugah laju. Lagée tulak kafarah, na nyang peugah nyan proyek teungku, nyang peugah-peugah laju, nyang tulak-tulak laju. Hai tam paké lom, hai tam paké lé. Meunan laju. Sabab maken carông tanyoe maken laju salah gob. Am deh maté, iji maken carông maken deuh salah droe. Bék maken carông maken deuh salah gob, nyan nyang bahaya nyan. Nyoe bang ka carông ka cungke-cungke, ini hana dasar, hana pulat. Tulak-tulak breuh nyan. Tulak aju hana buah. Tulak aju. Enteuk lheueh tulak tapeutupat masalah enteuk. Nyang peugah-peugah hanjeuet tulak, neuhôi geuh nyan pakat tulak dua goe jeuet keudroe. Sabab jih meunyoe na fulus mulus, hana fulus mampus. Meunan. Ata dawa jih kon dawa peue laén, kon dawa peundapat, kana dawa peundapatan. Nah, asai ka kureueng peundapatan, gawat dawa aju jih. Ya, meunan. Padahai putra masalah kafarah fidyah nyan lam kitab dum geutuléh. Nyang peubuet As-Subuki lom, ulama mutaakhirun lom. Kon jilet-jilet, ulama mutaakhirun nyang teupeubuet lom. As-Subuki lom, mazhab Syafi'i lom. Ureuëng karang-karang kitab nyang peubuet. Tanyoe nyang baca kitab ka tham-tham buet ureuëng nyan. Aneh tanyoe. Ka cit tanyoe le konslek akai teuh. Hana peue-peue dabrak lé ulama. Ngon Imam As-Subuki jeuet keulawan. Nyan ka lagée manok jih tanyoe, watée hana trok manok, po-po ku'uek-ku'uek cuco dampong. Tapuwoe manok siam gadôh aju. Ban tatiek manok siam kayue geurupoh lheueh. Bunoe ho kai ku'uek-ku'uek manok. Kalon-kalon lé lawan soe, watée tadabrak teuntang fidyah soe lawan. Watée tadabrak teuntang masalah qadha seumayang soe. Ulama ilée nyang tuléh tanyan, nyoe hana geutuléh di ulama pih hana geupeubuet. Di ulama nyan pih geuseutôt ka lagée galak-galak gobnyan, i gobnyan uroe malam hana geuéh. I tanyoe i babah jeuet peuleueh meujahét. Imam Syafi'i hana geuéh malam sampai geukarang kitab. Sampai jak jingeuk lé aneuëk Ahmad bin Hambal, sampai jak tanyong, "Ya Imam," geupeugah, "ayah droen hana neuéh malam, beuklam teuk lôn jak jingeuk neuéh goe?" Geuseuôt, "Hai neuk, lôn beuklam hana lôn éh, syarat lôn éh nyan lôn karang kitab, 75 boh bab." Syarat geuéh karang kitab. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.